Nyob rau pem tim ib lub qab tsuas ces txawm pom muaj ib tug yawg coj tau ib tug me nyuam tub coj los tso pw rau ntawm lub xub ntiag. Tus yawg ntawm no zaum qhaib tes qhaib taw tab tom txheev nws cov txuj ci khawv koob mus rau tus me nyuam tub ntawm no. Tus yawg ntawm no hwj txwv thiab plaub hau ces dawb paug xwb. Tus me nyuam tub no ces hnub nyoog thaj tsam li 5 lub xyoo mus rau 6 lub xyoo ntawd xwb ntag. Nws tsis yog leej twg tiam sis tus me nyuam tub no ces txawm yog Nraug Txuj xwb. Lub sij hawm ntawd ces ua cas txawm pom dheev tus yawg ntawd ua nws cov txuj ci tshuab tag mus rau Nraug Txuj. Ces Nraug Txuj thiaj li mam hnov thiab xeev rov qab los. Nraug Txuj saib no ua cas nws ho nyob rau pem tim ib lub qab tsuas, ho tus uas nyob rau ntawm nws ib sab ntawd ces ho tsis yog nws tus tij laug, tiam sis nws ho yog ib tug yawg laus laus lawm xwb, plaub hau mas dawb paug. Yog li no Nraug Txuj thiaj li txawm tau nug kiag hais tias, Ub, yawg, koj yog leej twg? Ua li cas koj thiaj li nyob rau ntawm no? Es yog li ntawd kuv tus tij laug ne nws ho mus rau qhov twg lawm thiab ua cas ho tsis pom kuv tus tij laug liaj kuam lawm? Thaum ntawd ces tus yawg ntawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, Me tub, koj tsis txhob ntshai kuv, kuv yog koj yawg xwb na, kuv lub npe hu ua Pov Kuam Thawj no. Twb yog hais tias kuv los pab koj xwb os. Thaum ntawd Nraug Txuj thiaj li txawm xav zoj, Ab, kuv twb tsis tau pom kuv yawg dua li los sav, tiam sis mas kuv yeej kheev hnov kuv txiv tham txog kuv yawg lub npe rau kuv lawm thiab. Ces thaum paub kiag hais tias yog Nraug Txuj yawg xwb no thiaj li mam ua rau Nraug Txuj tsis ntshai. Nraug Txuj thiaj li txawm hais rau nws yawg hais tias, Yawg, kuv xav xav mus tsev li, es yog li no thov koj coj kuv mus tsev yog. Ces Pov Kuam Thawj txawm teb ntua rau Nraug Txuj hais tias, Me tub, koj nyuam qhuav tuaj nrog yawg nyob li no xwb es yawg tsis tau pub koj mus tsev nawb. Yawg tseem yuav qhia txuj qhia ci rau koj thiab os. Mas yog li no koj nrog yawg nyob hnub puav tso es yawg mam li coj koj mus tsev. Thaum ntawd Nraug Txuj kuj teb hais tias, Ua li ntawd los mas yawg. Ces yog li no hmo ntawd Nraug Txuj txawm los mus nrog Pov Kuam Thawj pw ib hmos rau hauv lub qab tsuas hauv kaj ntug. Ces Pov Kuam Thawj txawm hais rau Nraug Txuj hais tias, Me tub, koj puas xav kawm yawg cov txuj ci thiab? Nraug Txuj txawm teb hais tias, Kuv xav kawg los mas yawg. Yog li ntawd koj cov txuj ci ho yog txuj ci dab tsi? Yog li no, thaum Nraug Txuj nug li ntawd ces Pov Kuam Thawj txawm hais kiag hais tias, Me tub, yog hais tias koj xav pom no ces koj ntsia zoo zoo koj thiaj li pom. Ua cas txawm pom dheev Pov Kuam Thawj nce hlo rau saum ib lub pob zeb, tib plhaw rau sab nraud xwb, zam zis sab puag nrad tshwm plaws los yog tib tug txiv tsov nplooj suab mas loj tsis loj, taub hau pob lub tsawv, qhov muag ces luaj nkaus ntim, ntsais duj nroos ho pob ntseg ces luaj ntxuam xwb ntag lauj. Ko tw tuag yoog fiav sawb si nplawm hauv av mas nrov phooj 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 los mus lawm xwb. Thaum Nraug Txuj pom dheev li no xwb, niam, tus ntawm no twb tsis yog Nraug Txuj yawg los sav, tiam sis mas yog tib tug txiv tsov xwb. Nraug Txuj thiaj li tsa hlo suab quaj qw, Yawg, koj rau qhov twg los pab kuv thiab, ib tug tsov los txog rau ntawd lawm. Nraug Txuj thiaj li tso sa ntws khiav li ob sa deb tsawv rau tom ntej zog xwb. Ua cas txawm hnov dheev ib lub suab hu ploj loog hais tias, Me tub, yog kuv xwb, koj tsis txhob ntshai. Nraug Txuj thiaj li txawm ntse dheev tig zoj rov qab mus saib kiag no, ub, ua ciav twb tsis yog tus tsov lawm, tiam sis mas ho rov qab dhau dheev los mus yog Pov Kuam Thawj lawm thiab xwb. Yog li lub sij hawm ntawd ces Nraug Txuj thiaj li mam ntse dheev. Nraug Txuj thiaj li txawm hais kiag rau Pov Kuam Thawj hais tias, Yawg, ua li cas tus puag ta kuv pom no twb tsis yog koj los sav, tiam sis mas yog ib tug tsov xwb, ua cas tsam no ho yog koj lawm thiab es yog li cas tiag? Thaum ntawd Pov Kuam Thawj thiaj li teb hais tias, Me tub, koj twb hais tias koj xav kawm txuj ci no ne. Yawg twb hais tias kom koj saib kom zoo zoo no koj txhob ntshai no. Ntawm no ces txawm yog yawg cov txuj ci ntag hos, ua li koj puas xav kawm thiab? Nraug Txuj txawm teb hais tias, Ub, yawg, cov txuj ci ntawm ko txaus ntshai dhau, ntshe kuv yuav tsis kawm. Es yog li no koj ho puas tshuav lwm qhov txuj ci uas zoo tshaj qhov ko lawm thiab es tsis txaus ntshai li ko? Yog li lub sij hawm ntawd ces Pov Kuam Thawj thiaj li hais ntxiv rau nws tus tub xeeb ntxwv hais tias, Me tub, yog hais tias cov txuj ci no koj ntshai thiab koj tsis xav kawm no ces cia yawg mam li qhia dua hom txuj ci tshiab rau koj. Thaum ntawd Pov Kuam Thawj thiaj li txawm pib qhia nws cov txuj ci khawv koob lwm tsav lwm yam uas nws txawj ntawd mus rau nws tus tub xeeb ntxwv uas yog Nraug Txuj kawm. Hnub dhau hnub hmo dhau hmo lauj, Nraug Txuj xav rov qab mus tsev los Pov Kuam Thawj hais rau Nraug Txuj hais tias, Me tub, tsis tau zoo caij zoo nyoog mas tsis pub koj mus li nawb. Ua rau Nraug Txuj tsis tau mus ces twb tau ib tog xyoo tom qab lawm. Nraug Txuj kuj yog hais tias kawm tau Pov Kuam Thawj cov txuj ci tag nrho li lawm thiab ntag, tsuas yog tshuav tib txoj khawv koob dab tsov ntawd lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd Pov Kuam Thawj thiaj li txawm hais rau Nraug Txuj hais tias, Me tub, zoo caij zoo nyoog lawm lauj, uas yawg yuav xa koj rov qab mus tsev, es seb koj npaj txhij lawm no ces los wb yuav npaj mus lawm. Nraug Txuj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas yawg. Ces Nraug Txuj thiaj li txawm los npaj nws tus kheej tsuag tsuag tab tom yuav nrog Pov Kuam Thawj rov qab no. Pov Kuam Thawj thiaj li txawm txia ntshis khoov ntshis los yog tib tug txiv tsov mas loj tsis loj. Pov Kuam Thawj thiaj li txawm nyooj lawg thiab hais kiag rau Nraug Txuj hais tias, Me tub, nce los kuv ev koj wb mus thiaj li sai nawb. Thaum ntawd Nraug Txuj thiaj li txawm tib plhaw nce hlo rau saum tus txiv tsov lub nraub qaum, ces nkawd ob leeg thiaj li khiav sawv sis los mus lawm. Pov Kuam Thawj thiaj li txawm coj kiag Nraug Txuj los txog ntua rau puag tim ntug zos puag tim ob tsob ntoo loj loj. Yog li Pov Kuam Thawj thiaj li hais kiag rau Nraug Txuj hais tias, Me tub, wb twb los txog rau hauv nej lub zos lawm, tiam sis yawg yuav tsis nrog koj mus rau puag tim zos na, tsam ib ntsis tib neeg pom ces luag ho yuav ceeb yawg thiab. Mas yog li no nyob li ntawm yawg cov txuj ci yawg twb muab qhia tag rau koj lawm, tshuav tib zaj txuj ci kawg kiag ntawd lawm xwb, uas yog zaj txuj ci txia mus ua tsov. Mas yog lwm hnub koj loj tiav txiv koj xav kawm no ces koj tuaj ntsib yawg es yawg mam li qhia rau koj nawb. Nraug Txuj thiaj li teb rau nws yawg Pov Kuam Thawj hais tias, Ua li ntawd los mas yawg. Ces Nraug Txuj txawm mus mus li ntawd mus ploj rau puag tim zos lawm xwb. Ua cas lub sij hawm ntawd kiag xwb ces kuj tab tom yog lub sij hawm uas Liaj Kuam thiab nws tus poj niam nkawd nyuam qhuav tawm tsev thiab nkawd nyuam qhuav khiav mus dhau plaws li peb hnub xwb ntag. Twb yuav tsaus ntuj lawm ces Dej Ntxhee nws txawm tab tom khaws khaws ntxhib txhuv rau ntawm qab tsib taug, nws ntsia rau puag tom ntug zos no ua ciav txawm pom nkawd tus me tub Nraug Txuj los tib tug khaub hlab tsis tsawv los los sab puag tod los lawm ntag. Thaum Dej Ntxhee pom tsheej li ntawd ces nws txawm xav zoj hais tias, Ab, wb tus me tub twb ploj mus ntiav tag npaum li no lawm, ntshe tus ntawd yuav tsis yog neeg li lawm lauj, ntshe yog dab lawm xwb lauj. Thaum ntawd Dej Ntxhee thiaj li txawm hu ceev ceev hais tias, Koj txiv, tsuag tsuag koj cia li tawm tuaj tam sim no seb tus tod puas yog wb tus me tub, ntshe yog dab lawm xwb pob. Ua cas wb tus tub ho los txog rau ntawd? Thaum Faj Tim no rhe li ntawd xwb, Faj Tim thiaj li txawm tawm ceev ceev tuaj txog ntua ntsia rhe no, ua ciav nkawd tus me tub los txog ntua rau ntawd tiag los sav. Faj Tim nws yog ib tug neeg muaj txuj ci muaj khawv koob lawm ces txawm yuav yog dab yog neeg los Faj Tim yeej paub thiab yeej ntseeg tau. Faj Tim thiaj li hais kiag rau Dej Ntxhee hais tias, Koj niam, tus ntawm no tsis yog dab os, tiam sis yog wb tus me tub tiag los sav. Thaum ntawd Faj Tim nkawd ib niam txiv thiaj li sawv tsees khiav sa ntws mus tos nkawd tus me tub Nraug Txuj. Thaum mus txog ntua nkawd ib niam txiv thiaj li qawm liag Nraug Txuj rau hauv xub ntiag quaj dhi tam sim ntawd, Me tub, yog koj mus rau qhov twg lawm ua cas niam thiab txiv tuaj nrhiav tsis pom koj es tas li no, koj mam li los txog rau ntawm no? Nkawd quaj quaj thiab hais li ntawd mus rau Nraug Txuj ces Nraug Txuj thiaj li txawm teb ntua mus rau Faj Tim thiab Dej Ntxhee nkawd hais tias, Niam thiab txiv, neb tsis txhob quaj, twb yog hais tias yawg coj kuv mus kawm txuj kawm ci lawm xwb, es kuv thiaj li tau mus nrog yawg nyob thiab kawm yawg cov txuj ci, es kuv thiaj li tsis tau los xwb os. Puas tas no yawg twb nyuam qhuav xa kuv los txog rau puag tim kev puag tim ntug zos tid, tiam sis mas yawg tsis kam los rau puag tim zos no es yawg kom kuv los kuv lawm xwb, es yog li no kuv thiaj li los ib leeg lawm xwb. Thaum ntawd Faj Tim mloog zoj, Ab, ua cas tus me nyuam yuav hais txawv ua luaj li ntawd? Faj Tim thiaj li hais kiag ntxiv hais tias, Ua li koj yog leej twg mas me tub? Es koj yawg ho nyob qhov twg thiab ua cas koj yawg ho los coj tau koj mus kawm txuj kawm ci no? Thaum Faj Tim nug li ntawd Nraug Txuj thiaj li mam teb hais tias, Es txiv, twb yog kuv yawg Pov Kuam Thawj uas koj hais ntawd xwb ne. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li xav zoj, Ob, ua cas tus tub no yuav hais txawv ua luaj li tiag? Ntshe yog kuv yawg los mus coj kuv tus me tub no mus kawm txuj ci lawm tiag pob. Ntshe yog lub sij hawm ntawd kuv yawg los mus pab kuv tus tub lawm tiag es kuv tus tub thiaj li tsis tuag. Ces Faj Tim thiaj li hais kiag rau Dej Ntxhee hais tias, Koj niam, tsuag tsuag wb cia li coj me tub mus hauv tsev thiab mus nrhiav khaub ncaws tshiab los rau me tub hloov tag tso, muaj dab tsi peb mam li sib tham. Yog li nkawd ib niam txiv thiaj li tau coj kiag Nraug Txuj los mus txog ntua rau hauv tsev, mam li coj Nraug Txuj mus da dej tag hloov khaub ncaws tag. Lawv pab niam txiv tub thiaj li mam los mus zaum rau puag tim lub txaj qhua. Ces Faj Tim nkawd ib niam txiv thiaj li mam nug rau Nraug Txuj hais tias, Me tub, koj sim qhia rau wb ua niam ua txiv saib lub sij hawm ntawd yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj tiag. Faj Tim thiaj li mam qhia tag nrho ib puas yam tsav txog rau qhov uas Liaj Kuam tau muab Nraug Txuj thawb poob qab tsua ntawd rau Faj Tim thiab Dej Ntxhee nkawd mloog tag, ua rau nkawd ib niam txiv no tu tu siab kawg li. Ua cas xav tsis txog hais tias Liaj Kuam nws twb yog ib tug tub zoo thiab, ua cas nws ho muaj pluaj siab xav li ntawd. Mas qhia rau nej sawv daws paub hais tias cov tub uas yog yus khaws coj los tu lossis yog hais tias yus yuav tom tej coj los tu xwb mas tus hlub yus tiag tiag mas tsuas muaj tsawg tsawg xwb. Feem coob lawm mas luag yeej tsis hlub yus tag siab tag ntsws, vim hais tias luag tsis yog yus tsoj yus ntshav no na. Yog thaum uas luag ntsib kev phom sij, ntsib kev txom nyem, ntsib kev quaj ntsuag no ces luag pom txog yus hais tias yus yog luag niam luag txiv, yus yog luag kwv luag tij luag txheeb luag ze. Tab sis lub sij hawm thaum luag muaj es luag tsis vam txog koj lawm, ces lub sij hawm ntawd koj yuav tsis muaj nuj nqis rau lawv. Mas txawm li twg los peb tsis txhob cia cia siab tag rau luag thiab. Peb yuav tsum muaj qhov zais thiab qhov xav hais tias yuav tsum muaj qhov no coj los mus ntis los coj los mus txhawm rau qhov no, tsam lwm hnub luag ho tsis hlub yus ne es yus yuav ua li cas li cas. Txhawm rau kom txhua yam txhua tsav no tsis txhob ntsib txoj kev mob siab, txoj kev quaj ntsuag lossis txoj kev txom nyem los rau yus tus kheej. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb, thaum uas nkawd ib niam txiv paub li no ces nkawd kuj tu tu siab tsis pom qab yuav xav li cas. Faj Tim thiaj li hais tias, Kav liam mas koj niam, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm. Ntshe yog wb txoj moo yeej los li no thiab. Txawm li cas los lub ntuj yeej muaj qhov muag es wb tus me tub thiaj li tsis tuag. Tsuas yog wb tus me tub tseem muaj txoj sia rov qab los nrog wb nyob xwb, ces qhov ntawm no yog ib qho uas zoo tshaj plaws li lawm koj niam, ntsiag kiag tsis txhob quaj lawm. Thaum no lauj, Faj Tim thiab nws tus poj niam nkawd thiaj li txawm mus nrhiav tau ib tug nyuj coj los tua hu nkawd tus me tub plig rov qab los nrog nkawd nyob. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Faj Tim txawm ntsia, ua cas zoo li nws tus me tub los zaum no mas, nws tus me tub txawv lawm hov ntau lawm. Ces Faj Tim thiaj li tau nug rau nrog Txuj hais tias, Me tub, koj yog qhia Txuj Ci rau koj es koj yog qhia Txuj Ci dab tsi xwb, koj sim sim rau koj txiv saib seb. Thaum ntawd ua cas nraug Txuj txav zog rau nram qab zog xwb, muaj kiag ib tsob ntoo looj nkaus li ncej puab yog yag dawb paug rau puag saud lawm. Nraug Txuj thiaj li txawm tuaj kiag sab puag pem no nqus zog nws lub nrig ntaus teb mus xwb ua cas nrov nphaj rau puag nrad, xav ua rau tsob ntoo ntawd co qi txoog ho tawg rhe ib nplais dawb paug ya plaws lawm xwb. Tag ntawd ces nraug Txuj kuj tseem hom khaj, nws tej nrig lawj xeeb txuj ci tes taw ntaus nrov phij phij phooj phooj rau pem rau nrad. Faj Tim ntsia zoj ub cov txuj ci khawv koob txuj ci nrig lawj xeeb thiab ntaus tes taw li no, ces txawm yog cov txuj ci uas kuv txiv qhia rau kuv thiab ntag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm mus tuav kiag nws tus me tub ob lub xub pwg, Ob me tub, koj cov txuj ci tes taw zoo kawg nkaus li lawm nawb, tiam sis koj tseem yau, mas koj lub zog tseem muaj tsis tau txaus. Mas yog li no lwm hnub koj loj tiav hluas koj lub zog loj txaus lawm mas, koj yuav tiv thaiv tau koj tus yeeb ncuab lawm lauj, yuav tsis muaj leej twg ua tau li cas rau koj lawm. Thaum Faj Tim hais li ntawd mus rau nraug Txuj ces nraug Txuj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Txiv, lub sij hawm thaum kuv yuav los mus ntawd mas yawg kuj tseem tshuav ib hom txuj ci uas txaus ntshai heev li thiab, tiam sis mas hom txuj ci ntawd kuv ntshai ntshai ces kuv thiaj li tsis kawm xwb. Faj Tim thiaj li txawm nug hais tias, Me tub, ua li hom txuj ci uas koj yawg yuav qhia rau koj, koj tsis kam kawm ntawd ko yog txuj ci dab tsi? Ces nraug Txuj thiaj li mam qhia hais tias, Ub txiv, kuv pom yawg nce hlo rau saum ib lub pob zeb plhawv kiag rau sab nraud xwb, ua cas tshwm plaws los ces yog tib tug tsov nplooj suab loj heev li tiag txiv tiag. Mas cov txuj ci no yawg hu hais tias cov txuj ci txia mus ua tsov no, tab sis kuv ntshai ntshai ces kuv thiaj li tsis kawm. Mas yawg tseem hais rau kuv hais tias lwm hnub kuv loj tiav txiv yog hais tias kuv xav kawm no ces kuv mam li mus ntsib yawg, es yawg mam li qhia rau kuv xwb no. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm hais rau nws tus tub nraug Txuj hais tias, Me tub nraug Txuj, yog li mas zoo heev li na. Koj yuav tsum rau rau siab kawm koj cov txuj ci kom npliag tshaj qhov no thiab muaj zog tshaj qhov no. Lwm hnub koj loj koj tiav txiv koj siab khov txaus lawm, koj mam li rov qab mus cuag koj yawg, mam li mus thov kom koj yawg ho qhia kiag nws zaj txuj ci ntawd rau koj thiab. Mas koj haj yam yuav yog ib tug uas tshaj lij tshaj qhov ntawm no thiab nawb me tub. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li hais rau nws tus tub nraug Txuj ntxiv hais tias, Me tub, koj yawg qhia txuj ci ntau yam ntau tsav rau koj lawm, ces cia koj txiv ho qhia koj txiv cov txuj ci rau koj thiab. Thaum no ces Faj Tim thiaj li txawm mus muab tau peb nplais xyoob los txog. Faj Tim thiaj li hais rau nws tus tub hais tias, Me tub, koj ntsia ntawm no na. Nraug Txuj ntsia ntsoov tsuas yog peb nplais xyoob xwb. Faj Tim muab peb nplais xyoob ntawd coj los mus tso plhuav rau hauv nws lub xib teg, ho muab tus ntiv thawj teg ntawm no coj los mus nias kiag rau peb tug xyoob ntawd, uas yog nias kiag rau peb nplais xyoob ntawd ntag. Pom Faj Tim txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab ywg lawg rau hauv nws lub xib teg tag nrho xwb. Ces nws txawm cia li muab nws lub xib teg ntxeev kiag ua khwb rwg cuam tib teg peb nplais xyoob ntawd mus rau puag nram tsob ntoo. Tsuas hnov mus ntsia nrov npij nphaj rau puag nrad. Ces thaum Faj Tim coj kiag nraug Txuj nkawd mus txog ntua mus saib no ub, ua cas ho tsis yog peb nplais xyoob lawm, tiam sis mas ho yog peb rab chais uas ntse zuag pliag lawm xwb, ntsia ua nws yuav luag ploj tag nrho rau hauv tsob ntoo lawm thiab. Lub sij hawm ntawd kiag xwb nraug Txuj thiaj li nug kiag hais tias, Txiv, puas tas uas koj muab los ntawd tsuas yog peb nplais xyoob xwb, ua cas tam sim no ho yog peb rab riam peb rab chais lawm thiab es yog ua li cas tiag? Thaum ntawd Faj Tim thiaj li teb hais tias, Me tub, ntawm no ces yog khawv koob yeem siv ntag. Koj yeej tuaj yeem muab peb nplais xyoob ntawd yeem siv los ua tau peb rab chais uas ntse npaum li no tau. Mas tej no yog txuj ci khawv koob xwb os me tub os. Mas nyob rau lub no ces txiv yuav qhia zaj txuj ci ntawm no rau koj ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Faj Tim thiaj li txawm mus phua tau xyoob ntau ntau ua ib nplais ib nplais coj los tso rau ntawd. Ces Faj Tim thiaj li mam qhia rau nws tus me tub Nraug Txuj txheev zaj khawv koob thiab tshuab mus rau nplais xyoob ntawd, txhawm rau ua kom nplais xyoob ntawd muaj zog thiab txia yeem siv mus ua tau rab chais. Yog li no lub sij hawm thaum uas Faj Tim twb qhia nws tag nws zaj txuj ci mus rau Nraug Txuj, es Nraug Txuj twb txawj zaj txuj ci lawm, Nraug Txuj thiaj li mam los siv ua yam li uas nws txiv Faj Tim qhia thiab ua yam li uas nws txiv Faj Tim hais. Nraug Txuj tuaj yeem muab nplais xyoob ntawd txia tau los mus ua rab chais lawm, tiam sis thaum uas Nraug Txuj cuam tuaj mus ces yeej tsis raug thiab mus tsis txog rau ntawm tsob ntoo ntawd kiag li. Tej thaum uas Nraug Txuj siv tag nrho zog cuam tuaj mus, mus raug tiam sis mas raug tsis ncaj chaw thiab raug qis qis lossis raug huam yuaj siab rau puag saud lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Faj Tim thiaj li hais rau Nraug Txuj hais tias, Me tub, tam sim no mas koj kawm tau zaj khawv koob lawm tiam sis koj tseem cuam tsis tau ncaj na, mas koj yuav tsum xyaum kom koj cuam kom ncaj npaum nkaus li koj txiv mas koj thiaj li yuav kawm tau zaj khawv koob ntawm no thiab kawm tiav zaj khawv koob no. Mas yog thaum koj kawm tiav zaj khawv koob ntawm no lawm no ces koj txiv mam li qhia dua lwm hom txuj ci tshiab rau koj na. Nraug Txuj los yog ib tug nyiam nyiam kawm txuj kawm ci li thiab lauj. Nraug Txuj thiaj li teb rau nws txiv hais tias, Ua li ntawd txiv, saib yog koj sab lawm thiab ces koj mus so tso, kuv xyaum ib pliag kuv mam li lawv koj qab los. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, yog li ces txiv mus ua ntej rau hauv tsev los. Faj Tim thiaj li txawm ncaj qha nce hlo rau theem siab zog puag saum no ces nws thiaj li txawm nkag mus hauv tsev ua ntej lawm. Tseem tshuav Nraug Txuj nyob rau puag nram tsob ntoo, nws muab cov xyoob ntawd txia los ua cov chais cuam mus tag, tsis ntsia thiab poob tag rau nrad, rov qab khaws coj los mus cuam dua, cuam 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 li ntawd ib hnub twb yuav tsaus ntuj yeej tsis noj su kiag li thiab ntag. Thaum ntawd Dej Ntxhee thiaj li txawm tawm plaws tuaj mus txog ntua, Me tub, ua li cas koj yuav rau siab xyaum txuj ci tag npaum li koj? Kav tsij los noj mov tso me tub es mam li mus xyaum dua tsis lig nawb mog. Nraug Txuj thiaj li teb rau nws niam hais tias, Niam, koj kav tsij mus ua ntej hauv tsev es ib pliag saum ntej no kuv mam li raws koj qab los. Thaum Dej Ntxhee mus hais los Nraug Txuj tsis kam los li ces Dej Ntxhee kuj rov qab los txog ntua rau hauv tsev, Koj txiv, ua li cas koj tsis mus coj ib tug me tub los noj mov li na? Es koj ua li cas rau nws lawm ua cas nws ho yuav rau siab kawm txuj ci ua luaj li ntawd? Thaum Dej Ntxhee los mus hais li ntawd rau Faj Tim, Faj Tim thiaj li mam teb rau Dej Ntxhee hais tias, Koj niam, pom ib tug me tub muaj lub siab rau li no xwb ces yeej zoo siab tsis txawj tag li lawm. Mas yuav ua ib yam dab tsi tsis hais yuav kawm txuj ci lossis kawm ntaub kawm ntawv los yog ua lwm yam, koj yuav tsum muaj siab rau thiab rau rau siab xyaum rau rau siab kawm li no mas koj thiaj li yuav yog ib tug neeg uas tshaj lij tau, thiab koj thiaj li yuav yog ib tug neeg uas txawj tau nrog luag na koj niam na. Tsis ua li cas ib pliag wb tus me tub tshaib plab ces nws yeej paub los nrhiav mov noj xwb xwb los mas koj niam. Faj Tim hais li ntawd rau nws tus poj niam thiab nws zoo siab twb ywm rau hauv nruab siab uas muaj ib tug me tub rau rau siab li no. Ces yog li ntawd txawm nyob nyob li ntawd los mus muaj ib hnub ces kuj yog hais tias nyob rau hauv Faj Tim lawv lub zos pob zeb tsov ntawm no, ces kuj txawm yog ua tau ib lub zos loj loj dav dav tag zog li lawm thiab. Ces kuj txawm muaj ib pab me nyuam yaus mas khib khib dwb tshaj plaws li thiab phem phem kawg nkaus li. Mas lawv pab me nyuam yaus ntawm no lawv muaj li tsib leeg os. Mas yog hais tias lawv tuaj txog rau puag tom tej nram tej es lawv tuaj mus pom tej tug me nyuam yaus lossis tej tug me nyuam tub luaj ib yam li lawv, es taug kev ib ob leeg tuaj xwb ces lawv yeej muab puav kev ntaus li ntag. Mas lawv pab me nyuam tub no kuj yog ib pab me nyuam tub phem kawg nkaus li thiab. Ces thaum no hnub ntawd kuj yog hais tias Faj Tim nkawd kuj mus me ntsis hauj lwm lawm thiab. Nkawd tus me tub los nws kuj loj lawm thiab ces nkawd thiaj li tso nkawd tus me tub nyob zov tsev es nkawd mus ib nyuag chim xwb ces nkawd twb yuav rov qab los. Thaum ntawd nkawd mus dhau lawm ces ua cas txawm cia li muaj ib tug phooj ywg uas yog Nraug Txuj ib tug phooj ywg thiab nyob rau puag nram qab zos ces nws txawm tuaj txog rau ntawm Nraug Txuj lawv tsev. Nws thiaj li tuaj yaum Nraug Txuj hais tias yog Nraug Txuj tsis ua dab tsi ces kom nkawd mus ua si no. Nraug Txuj los kuj laj laj nyob rau hauv tsev thiab ces nws thiaj li tau nrog nws tus phooj ywg ntawd, ces nkawd txawm tawm mus ua si taug kev txog rau puag pem kev uas puag pem plawv zos pem. Ua cas nkawd txawm los mus ntsib pab neeg phem ntawd uas yog pab me nyuam yaus uas khib khib dwb ntawd ntag. Ces ua cas pab me nyuam yaus ntawd lawv muaj li tsib leeg ntag, lawv txawm los mus muab nkawd vij vog tag nrho, nkawd ob leeg nyob rau hauv nruab nrab xwb. Thaum ntawd Nraug Txuj thiaj li txawm hais kiag rau tsib tug me nyuam yaus ntawd hais tias, Ub, cov npawg, ua li cas nej ho los muab wb vij li no? Es wb twb tsis tau thab plaub thiab wb twb tsis tau thab nej ne, yog ua li cas nej ho los ua li ko rau wb? Thaum ntawd ces tsib tug me nyuam yaus ntawd lawv thiaj li txawm luag luag, lawv thiaj li hais kiag rau nkawd hais tias, Neb puas xav sib ntaus? Mas tam sim no peb xav sib ntaus heev li, yog hais tias neb xav sib ntaus no ces peb sib ntaus lawm. Thaum ntawd Nraug Txuj nkawd thiaj li txawm teb rau lawv hais tias, Wb tsis xav sib ntaus, vim wb ntshai ntshai mob. Yog hais tias nej xav sib ntaus no ces thov nej rov qab ntaus nej xwb, es nej tsis txhob ntaus wb. Thaum uas Nraug Txuj hais kiag li ntawd rau lawv mas haj yam ua rau lawv npau taws xwb. Ces lawv thiaj li txawm tau muab Nraug Txuj thiab nws tus phooj ywg ntawd koom ntaus ua nws ncho pa lug rau hauv av xwb ntag. Tsis tas li ntawd xwb los thaum uas lawv muab Nraug Txuj nkawd ntaus vau mus rau hauv av, ces lawv kuj tseem rho ko taw los mus tsuj nkawd nraub qaum thiab tsuj nkawd taub hau mus teem rau hauv av thiab ntag. Nraug Txuj txawm hais tias nws qhov ncauj yuav los ntshav liab vog los Nraug Txuj yeej tseem nyas yeej tseem tiv, nws yeej tsis quaj ib suab kiag li ntag. Tiam sis mas nyob li ntawm Nraug Txuj tus phooj ywg ntawd ces thaum lawv muab ntaus sab li no ces nws quaj vawg vwg lawm xwb. Nraug Txuj saib zoj ua cas cov neeg ntawm no yuav txhuj kus lim hiam thiab phem dai ntuj tag npaum li no. Es wb ob kwv tij ntawm no wb tuaj ua si no xwb es tseem tub qaug lawv thiab es lawv tseem yuav muab wb ntaus thiab. Thaum ntawd thaum uas lawv tshem kiag ko taw rov qab ces Nraug Txuj thiaj li txawm sawv tsees los so so nws cov ntshav ntawm kaum ncauj. Thaum no lawv thiaj li hais kiag rau Nraug Txuj hais tias, Ub, koj mas tawv kawg nkaus li thiab lawm yog. Koj hais tias koj qhov ncauj qhov ntswg ntshav liab vog li ko los koj yeej tsis quaj ib suab kiag li. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ua rau Nraug Txuj chim siab heev, nws thiaj li nyem kiag lub nrig tam sim. Nraug Txuj thiaj li txawm hais kiag rau lawv hais tias, Tam sim no kuv xav tau lo lus thov txim los ntawm nej lawm xwb. Yog hais tias nej pab ntawm nej tseem tsis los txhos caug thov wb thiab, tsis txhob tu siab rau kuv hais tias kuv siab phem no na. Thaum Nraug Txuj hais kiag li ntawd mus rau lawv tsib leeg ntawd mas ua rau lawv luag nqhuab nphos xwb, yeej tsis tau ntshai txog Nraug Txuj kiag li thiab ntag. Ces ib tug thiaj li txawm ncaj qha los mus ntsiab nkaus Nraug Txuj lub ntsej tsho, Koj twb tshuav tuag no lawm xwb es koj tseem muaj cuab kav los mus tso kav thawj li ko rau peb thiab los? Nws thiaj li txawm nqus zog nws lub nrig tib teg mus rau Nraug Txuj no ua cas Nraug Txuj tib zam xwb, nws tib qaij taub hau li no xwb ces twb ntaus tsis raug Nraug Txuj kiag li. Tos nco xwb ces Nraug Txuj twb xa nws lub nrig nrov nphooj ua nws tus ntawd pov rhees rau puag tod ntsub ntsub lawm xwb, twb sawv tsis tau kiag li lawm. Plaub tug uas nyob rau ntawd ntsia zoj ua cas Nraug Txuj ho txhuj kus yuav muaj zog ua luaj li thiab, xa ua rau lawv ib tug kwv tij ntawd pov rhees rau puag tod lawm. Lawv plaub leeg thiaj li khiav sa ntws los mus koom ntaus Nraug Txuj no. Nraug Txuj thiaj li ncaws thiab siv nws lub nrig los mus ntaus nrov npij nphooj ua rau plaub tug ntawd pov rhees rau plaub sab, lawv mas sab tsis sab, yeej ntsub ntsub xwb sawv tsis tau los li lawm ntag. Nraug Txuj thiaj li txawm ncaj qha mus txog ntua rau ntawm tus uas loj ntua ntais ntawd. Nraug Txuj thiaj li txawm mus ntsiab nkaus nws lub ntsej tsho xa ob peb tawg ncuav rau ntag. Nraug Txuj thiaj li hais kiag hais tias, Tam sim no zoo li cas lawm xwb? Nej yuav thov txim wb los tsis thov txim? Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces lawv pom hais tias Nraug Txuj yog ib tug uas muaj txuj ci lawm thiab lauj. Ces lawv thiaj li tau thov hais tias, Ub, thov koj thiab lauj, peb tsis paub hais tias koj yuav muaj txuj ci siab tag npaum li no, es peb thiaj li tau ua sab neb lawm xwb, thov neb zam txim rau peb thiab lauj. Thaum ntawd ces lawv tsib leeg ntawd thiaj li tau los mus txhos caug thov kom Nraug Txuj nkawd zam txim rau lawv tsib leeg ntawd no ntag. Tag ntawd xwb ces lawv tsib leeg ntawd thiaj li txawm muab hauv kev khiav si los mus rau puag tim ub lawm xwb. Twb xav hais tias ntshe tag li ntawd lawm xwb no, tiam sis mas lawv tsib tug ntawd thaum lawv rov qab mus txog tsev, es lawv raug Nraug Txuj muab ntaus sab sab li no ces lawv txawm mus nrag rau lawv niam lawv txiv hais tias lawv tsib tug ntawm no mus ua si txog rau puag tim kev tid mas Nraug Txuj thiab nws ib tug npawg ntawd txawm cia li tuaj muab lawv ntaus mas lawv sab heev li lawm. Thaum uas lawv niam lawv txiv paub li ntawd mas lawv yeej tsis txaus siab kiag li ntag. Ua li cas faj tim no twb yog ib tug tswv zej tswv zos nyob rau hauv lub zos pob zeb tsov no thiab los sav, ua li cas nws ho yuav tsis qhuab tsis qhia nws tej me nyuam li, es tseem cia nws tej me nyuam tuaj ua dog ua dig tuaj muab peb cov me nyuam ntaus li no thiab mas yeej tsis txaus siab kiag li ntag lauj. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tsib tug txiv tsev lawv thiaj li txawm ncaj qha thiab yuav tuaj hais plaub yuav tuaj nrog faj tim tham no ntag. Ces ua cas thaum lawv tuaj txog rau puag tim no ces txawm pom faj tim thiab nws tus poj niam uas yog Dej Ntxhee nkawd txawm muab nkawd tus me tub ntxuav ntxuav thiab muab tshuaj coj los mus pleev pleev so so rau nws tus me tub tej nqaij doog thiab ntawm qhov ncauj uas los ntshav ntawd. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tsib tug txiv tsev ntawd txawm tuaj txog ntua. Thaum ntawd faj tim thiaj li hais kiag hais tias, Ub, cov txiv ntxawm nej tuaj los sav, nej tuaj muaj hauj lwm dab tsi? Lawv thiaj li txawm los mus zaum zom pes saw, ces lawv thiaj li hais kiag rau faj tim hais tias, Ub, hais li no rau koj ua txiv hlob na, mas puas tas no peb cov me nyuam tuaj ua si txog rau puag pem kev pem, koj tus tub Nraug Txuj no mus muab peb cov me nyuam ntaus sab heev li lawm, es yog li no peb thiaj li tuaj hais rau koj seb koj yuav ua li cas no lauj. Thaum ntawd faj tim thiaj li txawm teb ntua rau tsib tug txiv tsev ntawd hais tias, Hais li no rau nej xwb los mas cov txiv ntxawm, raws li kuv tus tub hais rau kuv lawm mas tsis yog kuv tus tub nkawd mus thab nej, tiam sis mas yog nej cov me nyuam los mus thab kuv tus tub nkawd xwb no lauj. Yog li no lawv yog cov xub xub muab kuv tus me tub Nraug Txuj nkawd ntaus, thiaj li ua rau kuv tus me tub Nraug Txuj nyem tsis tau lawm. Yog li no nws thiaj li tau nqis tes pauj rov qab xwb. Mas yog li no ib pauj ib li no xwb ces kuv xav hais tias kav liam puas chawj tso tseg mus. Tsis txhob li ntawd ces kuv yeej tuaj hais rau nej lawm, tab sis vim kuv tus me tub los tau nqis tes ntaus nej cov me nyuam lawm thiab, ces cia li no kuv thiaj li xav hais tias kav liam puas chawj lawm xwb, es peb ua kwv ua tij los kom peb sib hlub xwb no. Tsis xav kom muaj plaub muaj ntug, tsis xav kom ib leeg chim rau ib leeg, es yog li no teeb meem me me quav li no xwb, me nyuam xwb ces kav liam puas chawj, es koj los zam rau kuv, kuv los zam rau koj es cia li xwb. Txawm Faj Tim yuav hais li ntawd los tsib tug txiv tsev ntawd yeej tsis tseev kiag li ntag. Thaum ntawd ces lawv txawm sib hais tsis mus tsis los lauj. Yog li lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li txawm yuav nrhiav pov thawj saib ua li puas muaj leej twg los mus pom lub sij hawm thaum lawv los mus sib cav thiab sib ntaus li ntawd, es seb yog leej twg xub xub tuaj ntaus leej twg. Thaum ntawd ces Nraug Txuj thiaj li tau coj lawv mus txog rau puag pem qhov chaw uas lawv sib ntaus pem. Ces lub sij hawm no los nrhiav tsis tau ib tug pov thawj uas tsis muaj leej twg pom li thiab lauj. Ces kuj yog hais tias lub sij hawm ntawd ces kuj txawm muaj ib tug pog nws los laus lawm mas nws yeej tsis tshua mus tau kev, mas nws nyob rau lub tsev tom ntej zog tod xwb. Ces thaum lawv mus txog ces lawv thiaj li mam nug rau tus pog ntawd hais tias ua li puas tag thaum uas tav su ntawd ne, es tus pog ntawd no puas paub thiab puas pom hais tias lawv pab me nyuam yaus no tuaj sib ntaus li no es yog leej twg xub xub thab leej twg, leej twg xub xub ntaus leej twg. Tus pog ntawd thiaj li hais tias, Ob, puas tag no kuv pom kawg nkaus los mas, tab sis kuv niag laus laus lawm ces kuv mus tsis tshua tau kev thiab ces kuv tuaj pem tsev no nthe nthe xwb, tab sis mas cov niag me nyuam tsis mloog ces twb yog hais tias lawv tsib tug me nyuam tid los mus muab neb ob tug me nyuam koom ntaus. Tab sis tom qab ntawd ces ua cas txawm cia li pom neb tus me tub Nraug Txuj no los mus muab lawv ntaus lawm xwb. Mas lawv tsib tug me nyuam tid yog tsib tug me nyuam uas xub xub ntaus nej tus ua ntej na. Thaum uas tus niam pog laus ntawd hais kiag li no ces Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau tsib tug txiv tsev ntawd hais tias, Txawm kuv tsis hais los nej yeej paub zoo lawm, peb lub zej lub zos no yeej paub hais tias nej cov me nyuam sab tid mas khib dwb heev li thiab phem kawg nkaus li. Mas tsuas yog hais tias ntsib tej tus me nyuam luaj ib yam li lawv ua si pem tej nram tej xwb ces lawv yeej mus muab ntaus tag li. Yog hais tias nyob nyob es kuv tus me tub lam cia li tuaj ntaus nej cov me nyuam no mas, nej yuav npaum li cas los kuv yeej tuaj yeem them tag nrho ntag. Tab sis kuv tus me tub ntawm no yog ib tug me tub uas mloog lus thiab txim txiaj heev li, ib txwm dhau los no nws yeej tsis lam yuav ua tej yam dab tsi phem. Txog rau qhov uas lawv twb muab nws ntaus yuav tuag lawm nws mam li tiv thaiv nws tus kheej xwb. Mas seb tam sim no pov thawj muaj txo npaum li no lawm es nej yuav ua li cas lawm xwb lauj? Tsib tug txiv tsev ntawd ces ua yus tsuas tsuas ncauj lawm xwb lauj. Thaum no lawv tsis pom qab yuav hais li cas. Lawv thiaj li hais tias, Ob, yog muaj tseeb li ko tiag mas peb thov txim nawb. Twb yog peb cov me nyuam los mus dag rau peb hais tias vim neb ob tug tub los mus ntaus peb cov me nyuam thiaj li sab tag npaum li ntawd lawm xwb. Ces cia ua li no lauj, zaum no peb txhaum lawm ces peb mam li kho nej. Yog li no lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tsib tug txiv tsev ntawd thiaj li txawm tau mus txhom qaib txhom npua nqa xyab nqa ntawv tuaj mus hu Nraug Txuj thiab nws tus phooj ywg nkawd plig tag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau tsib tug txiv tsev no hais tias, Hais li no rau nej na, peb yog Hmoob kwv Hmoob tij nyob ua ib zej ib zos li no xwb, xav kom peb sawv daws sib hlub. Mas txij no los yav tom ntej nej yuav tsum tau cob tau qhia nej cov me nyuam thiab kom xyaum ua neeg txim txiaj. Yog hais tias tsis xyaum ua ib tug neeg txim txiaj, ib hnub nram ntej no ntshe yuav tau mus tuag rau qab roob qab hav. Yog ntsib tus uas tsis muaj txuj muaj ci, ntsib tug uas tsis paub dab tsi no ces kawg raug kawg mag lawv ntaus dawb los mas. Tiam sis tsam ib ntsis lawv ho mus ntsib tus uas muaj txuj ci tshaj lij ne, siab tawv ne, thaum ntawd luag ho yuav muab lawv tua pov tseg tuag qab roob qab hav, tsis pom qab yuav nrog nej tham dab tsi na. Thaum Faj Tim hais li ntawd tag ces tsib tug txiv tsev ntawd thiaj li txawm teb ntua rau Faj Tim hais tias, Ua li ntawd los mas txiv hlob, peb paub hais tias peb cov me nyuam ua txhaum lawm, txij hnub no mus rau yav tom ntej ces peb mam li qhuab mam li cob kom zoo, kom peb cov me nyuam tseg kiag txoj kev ntawd thiab tsis txhob ua li ntawd ntxiv lawm. Yog li lub sij hawm dhau los mus xwb ces lawv thiaj li ntshai hlo. Lawv thiaj li txawm nthe nthe cem cem lawv cov me nyuam tim ntug zos tid, tsis pub kom lawv cov me nyuam cov kwv tij tid ua phem li ntawd ntxiv lawm. Tiam sis mas tus uas hloov tau ces kuj hloov lawm, ho tus uas hloov tsis tau los yeej tseem coj phem npaum nkaus li qub thiab ntag. Zoo yam li luag hais, txawm yuav muaj 100 tug nyiam koj los yeej muaj li ib ob tug ntawd yeej tsis nyiam koj, yeej ntxub koj. Txawm koj yuav yog ib tug tswv zej tswv zos, ib tug neeg coj zoo hlub tshua niam txiv laj mej pej xeem los tseem tshuav qee tug uas luag tsis nyiam koj, luag ntxub koj, luag xav tua koj pov tseg. Ces lub sij hawm ntawd txawm Faj Tim yuav los yog ib tug tswv zej tswv zos uas hlub tshua sawv daws los yeej tseem tshuav qee tug neeg uas lawv tsis nyiam Faj Tim, lawv tseem xav tua Faj Tim thiab xav kom Faj Tim tuag. Tab sis yus yog ib tug neeg zoo lawm ces yus yeej tsum tau ntuj ntoo xwb. Txawm luag yuav xav ua phem li cas rau yus los lub ntuj yeej muaj qhov muag pom, ces yus yeej yog tus muaj yeej xwb. Lub sij hawm thaum Liaj Kuam thiab Paj Iab nkawd khiav rov qab los txog rau hauv Liaj Kuam lawv lub qub zos, nkawd kuj los mus yug muaj ib tug me tub lawm thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd, ces ua cas nkawd khwv dab tsi los txawm cia li tsis nce tes li. Ntshe yog hais tias Liaj Kuam nws muaj txoj kev khaum kev npam ua li tau tsim txoj kev khaum rau Nraug Txuj lawm. Yog li no es nkawd khwv dab tsi los thiaj li tsis nce tes, khwv ntau los tau tsawg. Yog hais tias tseem khwv tsawg thiab ces haj yam tsis muaj noj tsis muaj hnav li lawm xwb. Nkawd ua dab tsi los yeej tsis nce tes li lauj, ces nkawd txom txom nyem tag siab nrho. Yug tau tus me tub tawm los los tus me tub khaub khaub hlab, tsis muaj ib ce tshiab coj mus rau tus me tub tau hnav. Xav pe tsawg zaj los ua cas txom nyem ua luaj li no tsis pom qab yuav ua li cas. Txawj txuj ci khawv koob xwb es twb tsis tau mov noj es yuav ua li cas, ntshe yuav tuag tshaib li lauj. Nyob los mus muaj ib hnub ces Liaj Kuam thiaj li hais rau Paj Iab hais tias, Ab koj niam, tam sim no los wb txom txom nyem li thiab tsis muaj dab tsi ua li. Ces cia ua li no koj nyob zov tsev, es cia kuv ho sim tawm mus ua lag ua luam seb ua li puas tau nyiaj me ntsis los mus pab rau wb lub neej. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces Paj Iab thiaj li txawm teb ntua thiab hais rau Liaj Kuam rov qab hais tias, Koj txiv, es wb twb tsis muaj ib npib nyiaj kiag li ne, es koj yuav muab dab tsi coj mus ua lag ua luam es thiaj li yuav tau lag tau luam? Kev ua lag ua luam no tsis yog hais tias koj tsis txawj, yav ntuj puag thaud koj niam thiab koj txiv nkawd yeej kheev ua lag ua luam los dua lawm. Koj twb pom hais tias txoj kev lag kev luam yog ua li cas mus li cas, mas yuav tsum yog muaj nyiaj thiab yus muaj ib qhov khoom lawm, mas yus mam li coj yus qhov khoom ntawm no coj mus pauv coj mus muag kom tau nyiaj, mam li los yuav ntxiv coj mus muag ntxiv. Tab sis wb twb tsis muaj ib kis nyiaj li, koj yuav ua li cas ua tau? Liaj Kuam txawm cia li rov qab zaum ntua xyuas ib suab, xyov li tiag koj niam tiag tsis pom qab xyov yuav ua zaj twg thiaj li yuav zoo li lawm. Paj Iab thiaj li hais rau Liaj Kuam hais tias, Koj txiv, yog hais tias koj xav mus ua lag ua luam no ces cia xyoo no wb rau rau siab mus ua ib daim tshuaj toj siab seb ua li puas tau me ntsis tshuaj coj los khaws cia, es koj mam li coj cov tshuaj ntawd coj mus civ peev seb ua li puas tau nyiaj coj los rau wb siv xwb. Es txawm li cas peb txom txom nyem los peb pab niam txiv tub lam nyob li no. Thaum Paj Iab hais li ntawd tag mus rau Liaj Kuam, ces Liaj Kuam thiaj li teb rau Paj Iab hais tias cia ua li Paj Iab hais los yeej tau kawg. Yog li nyob rau lub xyoo ntawd xwb ces Paj Iab thiab Liaj Kuam nkawd kuj txawm mus luaj tau ib daim teb uas yuav npaj cog tshuaj toj siab rau no ntag. Ces thaum uas nkawd nyuam qhuav muab daim teb ntawd hlawv kub hnyiab tag thiab tab tom mus txhem txhem teb ntawd xwb, ces txawm hnov xov hais tias nyob mus rau sab hnub tuaj ntawd, mas muaj ib tug tsov mas tsiv heev li pheej tab los mus tom Hmoob tej nyuj tej twm, tom Nplog tej nyuj tej twm li thiab ntag. Tsis tas li ntawd xwb los tus tsov ntawm no mas tseem noj nqaij neeg huv tib si thiab. Yog hais tias yus mus yos hav zoov lossis yog tej tus poj niam tej mus txiav taws txog rau puag tim tej hav zoov, ces yeej raug tus tsov ntawm no muab tom noj tuag tag li lawm ntag. Lawv thiaj li txawm hais tias yog hais tias leej twg muaj tsab peev xwm mus caum thiab tua tau tus tsov ntawm no, nqa lub taub hau coj los mus cog rau lawv thiab qhia rau lawv hais tias tua tau tus tsov ntawm no tuag lawm tiag tiag no ces lawv yeej tuaj yeem yuav muab 10 choj rau tus ntawd no ntag. Ces lub sij hawm thaum uas Liaj Kuam hnov xov li no lauj, Liaj Kuam thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam lauj, tam sim no ua dab tsi los nyuaj lawm thiab, kuv los kuj muaj txuj ci khawv koob zoo thiab, ces cia ua li no. Nyob li ntawm tus tsov ntawm no tej zaum yuav yog ib tug tsov qus dog dig tej xwb, ces cia kuv mus caum tua tus tsov ntawm no lauj. Yog hais tias kuv tua tau tus tsov ntawm no lawm ces wb twb tau 10 choj lawm. Mas nyob rau xyoo no tsis paub hais tias wb rau siab ua tshuaj toj siab npaum li cas los xyov puag lwm xyoo es coj mus muag puas tau 10 choj thiab. Mas yog li no siv lub sij hawm luv luv xwb ntev kawg los tsuas li peb lub hlis xwb mas kuv yeej caum tua tau tus tsov ntawd lawm. Ces ua li no, neb tsis txhob tuaj ua teb lawm es neb kav tsij mus nyob rau puag tim zos tos kuv lawm xwb. Cia zaum no kuv mam li mus cuag rau tus tswv uas muab 10 choj nyiaj ntawd, seb nws ua puas muaj tseeb li uas nws tej lus ntawd hais tiag. Yog hais tias nws tuaj yeem muab tau 10 choj nyiaj li ntawd tiag tiag no, ces kuv yuav mus ua txoj hauj lwm ntawd no ntag. Paj Iab thiaj li cheem hais tias, Koj txiv, luag hais tias siab tshaj ntuj los tseem tshuav ntuj, tsis paub hais tias ua li tus tsov ntawd ho yog tsov dab tsi thiab, xyov nws ho yuav muaj txuj muaj ci loj npaum li cas. Kawg hais tias nyob rau luag sab teb chaws es luag neeg coob li coob ntau li ntau, luag twb tsis muaj leej twg uas muaj tsab peev xwm mus tua tau, es ho nrov ncha tuaj txog rau peb sab teb chaws no thiab. Mas kuv xav hais tias ntshe tus tsov ntawm no yuav tsis yog ib tug tsov dog dig kiag li lawm. Qhov zoo tshaj plaws ces koj tsis txhob mus xwb os koj txiv, es peb lam nyob lam khwv noj li no. Txawm Paj Iab yuav hais li ntawd rau Liaj Kuam los Liaj Kuam yeej tsis tseev li, Koj niam, koj ntseeg kuv siab thiab. Yog hais tias koj tsis ntseeg kuv siab no kuv mam li sim rau koj saib los yeej tau kawg. Hais txog tus nyuag tsov no xwb kuv yeej tsis tau ntshai hlo li ntag. Thaum ntawd Paj Iab thiaj li teb ntua hais tias, Koj txiv, koj tej txuj tej ci kuv nrog koj nyob los tau ntau lub xyoo kuv paub lawm hais tias koj yeej muaj txuj ci zoo los mas, tiam sis qhov kuv hais ntawm no twb yog kuv txhawj txhawj txog koj xwb. Liaj Kuam thiaj li teb ntxiv hais tias, Koj niam, koj txhob txhawj, yam kuv mus ua no yog kuv ua txhawm rau wb lub neej xwb. Yog li lub sij hawm ntawd lauj, nkawd txawm sib cav sib cav li no, Paj Iab hais tsis yeej Liaj Kuam los. Ces Paj Iab thiaj li hais rau Liaj Kuam hais tias, Koj txiv, li cas los koj yuav mus kom tau xwb xwb li no ces koj yuav tsum cog lus rau wb ib niam tub hais tias koj yuav tsum rov qab los ntsib wb, yuav tsum rov qab los cuag wb kom tau xwb xwb li no na. Liaj Kuam thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd los mas koj niam, kuv cog lus rau neb hais tias kuv yuav tsum rov qab los cuag neb kom tau xwb xwb li, thiab kuv mam li nqa kom tau 10 choj nyiaj los rau neb nawb. Es neb nyob los ua siab ntev tos kuv thiab. Tag kis kaj ntug hnub tshiab tawm tuaj ntawd xwb os, Liaj Kuam tus poj niam uas yog Paj Iab twb npaj tau ib pob khoom, ces mus rau Liaj Kuam hais tias, Koj txiv, koj tej khaub ncaws ces kuv sawb sim los lig tag rau hauv no lawm thiab. Kuv ntim tau ib pob mov, tua tau ib tug qaib vom so so muab tso cia hauv no, es koj mus ib chim koj thiaj li tau noj nawb mog. Paj Iab ib sab tes puag rawv nws tus me tub hnub nyoog thaj tsam li ib lub xyoos ntau ntawd, ho ib sab tes ces nqa kiag Liaj Kuam pob khoom los cev kiag rau Liaj Kuam. Liaj Kuam thiaj li txawm txais nkaus nws pob khoom, ntsia kiag tuaj mus rau Paj Iab kua muag ntws si. Liaj Kuam thiaj li txawm rub rhe Paj Iab thiab nws tus tub nkawd los puag kiag rau hauv xub ntiag, cev loo tes mus plhws ntshis so kiag Paj Iab cov kua muag ntawm nws ob sab plhu. Tsis txhob quaj mas koj niam, kuv twb tsis yog mus dab tsi. Ntawm no tsuas yog kuv mus khwv nyiaj khwv txiaj los rau peb xwb. Koj nyob no ces saib xyuas wb tus me tub kom zoo nawb mog, tej zaum kuv mus hli puav xwb ces kuv twb rov qab los lawm thiab. Thaum ntawd nkawd ib niam txiv lawv pab niam txiv tub thiaj li txawm sib qawg quaj li ntawd tag, ces Liaj Kuam thiaj li tau ncaim mus lawm. Nws thiaj li tseg Paj Iab thiab nws tus tub nyob rau hauv tsev cia lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum Liaj Kuam mus, ces nws txawm tuaj mus tau ntau hnub ntau hli lauj. Liaj Kuam thiaj li txawm tuaj mus poob nthav rau lub teb chaws uas muaj tus tsov ntawd nyob. Yog li Liaj Kuam thiaj li txawm nug ib lub zos mus dhau rau ib lub zos hais tias ua li, tus txiv tuam los pav uas muaj peev xwm ntiav 10 choj nyiaj kom mus raws tua tus tsov ntawd nyob rau qhov twg. Liaj Kuam xav mus ntsib nws no, ces ib tug qhia rau ib tug, ib tug qhia rau ib tug, ces Liaj Kuam txawm mus raws nraim li qhov uas qhov lawv qhia ntawd ntag. Ces Liaj Kuam thiaj li txawm mus mus txog ntua rau hauv ib lub zos Moob, ces ua cas nyob rau hauv lub zos Moob ntawm no kuj txawm muaj ib tug txiv tuam los pav Suav tuaj so nyob rau hauv ntag. Tus txiv tuam los pav Suav ntawm no yog tus uas los mus ntiav cov Moob kom cia li mus raws tua kom tau tus tsov ntawm no. Yog hais tias leej twg muaj tsab peev xwm raws tua tau tus tsov ntawm no los mus rau tus los pav Suav ntawm no, ces nws yeej tuaj yeem muab 10 choj nyiaj rau tus ntawd ntag. Ces thaum Liaj Kuam los mus ntsib ces tus los pav Suav no yeej hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, seb yog hais tias koj muaj peev xwm mus raws tua tau tus tsov ntawm no ces twb tsis hais 10 choj, koj xav tau ntau npaum li cas los kuv yeej tuaj yeem muab kom tau rau koj li ntag. Tab sis yog hais tias koj mus raws tua tsis tau tus tsov ntawm no es koj mus koj ploj koj tuag lawm ces kuv yeej tsis los paub txog koj li ntag lauj. Seb yog koj tuaj yeem ua tau ces kuv los yeej tuaj yeem yuav them nyiaj rau koj thiab ntag. Thaum tus txiv tuam los pav Suav no hais kiag li ntawd mus rau Liaj Kuam, Liaj Kuam thiaj li txawm teb ntua rov qab mus rau tus txiv tuam los pav Suav no hais tias, ua li ntawd kiag, yog li ntawd ces nyias nco nyias lus na. Yog hais tias kuv txiav tau tus tsov ntawm lub taub hau nqa los cob rau koj mas, koj yuav tsum muab 10 choj nyiaj rau kuv. Ho yog hais tias kuv ho mus es kuv ho swb lawm, kuv ho tuag lawm los txij ntawm kuv li ntag, kuv yeej tsis nrhiav poob nrhiav ntug rau koj. Tus txiv tuam los pav Suav no thiaj li teb hais tias ua li ntawd kiag no. Ces lub sij hawm thaum uas Liaj Kuam nws yuav mus raws tua tus tsov ntawm no, Liaj Kuam thiaj li txawm nug rov qab mus rau tus txiv tuam los pav Suav ntawd hais tias, ub, txiv tuam los pav, kuv sim thov nug koj ib los sob, yog ua li cas es koj muaj peev xwm tuaj deb tag npaum li no yuav tuaj raws nrhiav thiab tua kom tau tus tsov ntawd xwb, es yog koj lub hom phiaj yog dab tsi tiag? Tus txiv tuam los pav Suav no thiaj li txawm teb ntua hais tias tsis muaj dab tsi thiab, tsuas yog hais tias kuv xav tau tus tsov ntawd xwb. Mas yog li no yog thaum twg koj tua tau tus tsov ntawd lawm, muaj dab tsi los kuv mam li tham qhia rau koj tom qab. Nyob kiag rau lub sij hawm ntawd xwb tus txiv tuam los pav Suav no los kuj tsis kam qhia rau Liaj Kuam thiab. Ces yog li no Liaj Kuam thiaj li ua ib siab mus lawm xwb. Liaj Kuam paub hais tias tus txiv tuam los pav Suav ntawd los mus so thiab nyob rau hauv lub zos Moob no lawm, ces yog hais tias hnub twg thaum twg es Liaj Kuam tua tau tus tsov ntawm no, ces Liaj Kuam mam li nqa kom tau tus tsov lub taub hau los mus rau tus txiv tuam los pav Suav ntawm no xwb no. Liaj Kuam txawm mus nrhiav lauj, tus txiv tuam los pav Suav no kuj qhia txoj ncauj ke hais tias tus tsov ntawm no mas nws mus rau feem twg, mus rau sab twg sab twg lawm. Liaj Kuam los nws yeej paub paub li lawm thiab, ces Liaj Kuam thiaj li raws nraim tus tsov ntawm no qab mus ntag. Liaj Kuam twb mus nrhiav ib hnub tsaus ntuj ces Liaj Kuam kuj txawm los mus pw rau ntawm ib lub hav zoov. Hmo ntawd kiag xwb ces ua cas Liaj Kuam txawm cia li pom dheev ib tug yawg twb laus tsawv noob nyoog thaj tsam li 60 lub xyoo ntawd. Hwj txwv mas dawb paug xwb tiam sis cov plaub hau mas liab ploog xwb ntag. Ces nws txawm los mus txog ntua rau ntawm Liaj Kuam, nws thiaj li txawm hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Me tub, koj tsis txhob tuaj raws kuv qab lawm nawb. Yog hais tias koj tseem tuaj raws kuv qab thiab mas kuv yeej tsis tseg koj kiag li ntag. Koj tsis txhob xav hais tias txuj ci nyob nyuag li koj xwb yuav tau li cas rau kuv no. Nws txawm los mus npau suav li ntawd tag nrho xwb, ces thaum uas tus yawg ntawd lem fias rov qab, thiaj li txawm ua rau Liaj Kuam tsim dheev hauv nws tus dab ntub los ces ub, yog ib tag hmo, lub hli tuaj ntsa ntsa rau puag saum ntuj xwb, ntseg ntseg rau puag saud. Liaj Kuam ntawd ib ce fws npliag nplaws, nws thiaj li txawm xav zoj, Ab, yog ua li cas kuv ho lam npau suav li no thiab ne? Thaum ntawd ua cas Liaj Kuam txawm mloog nws tus kheej zoo yam li nws muaj ib tso ntshai tsis tsawv lawm thiab. Nws thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ua cas kuv twb ib txwm tsis tau ntshai txog leej twg kiag li. Kuv cov txuj ci twb heev tag npaum li no lawm, ua cas nyob rau zaum no es kuv lam hnov tau hais tias zoo li kuv ib ce ntshai thiab tsis tshua muaj zog lawm ne? Liaj Kuam txawm xav tau li ntawd rau hauv nws nruab siab thiab, tiam sis xav zoj rau puag tom zos nws ob niam tub txom txom nyem, tsis muaj dab tsi noj, tsis muaj khaub ncaws tshiab tshiab los mus hnav. Yog li no hlub tshua txog nws ob niam tub dhau li lawm, ces txawm yuav ciaj yuav tuag los txij li ntag, yuav tsum mus raws tua kom tau xwb xwb mas thiaj li tag. Tej zaum yog nyob rau puag pem tej hav zoov li no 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 es thiaj li hnov tau hais tias yus ib ce zoo li ntawd xwb. Liaj Kuam thiaj li txawm xav li no, ces lub sij hawm ntawd Liaj Kuam txawm cia li tsis pw lawm lauj. Liaj Kuam txawm cia li sawv los mus rauv taws thiab los mus nte taws li ntawd ib hmos kaj ntug txoog. Liaj Kuam thiaj li nrhiav tau me ntsis mov noj tag, ces Liaj Kuam thiaj li txawm muab hau kev mus txuas ntxiv lawm thiab. Hnub ntawd Liaj Kuam mus ib hnub tsaus ntuj ua cas Liaj Kuam haj tseem rov qab los mus tshwm rau nws qhov qub chaw xwb. Liaj Kuam saib zoj ib puag ncig ntawd, Ab, nag hmo kuv los pw so nyob rau ntawm thaj chaw no xwb los sav, yog ua li cas hnub no kuv mus ib hnub es kuv haj tseem los mus tshwm rau qhov qub thiab xwb? Thaum ntawd Liaj Kuam twb paub hais tias, Ub, tsis yog lauj, ntshe yog tus dab tsov ntawm no nws yeej nyob rau lub zoov no lawm tiag, mas ntawm no yeej yog kuv raug txuj ci khawv koob dab tsov lawm xwb xwb li, es thiaj li ua rau kuv los mus tshwm qhov qub chaw. Thaum no Liaj Kuam thiaj li txawm thau kiag rab me nyuam chais uas tus txiv hauj sam tau muab rau Liaj Kuam los txog ntua. Liaj Kuam thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau. Liaj Kuam thiaj li txawm muab rab me nyuam chais ntawd nkaug tib teg ua nws ploj tag nrho mus rau hauv av. Lub sij hawm ntawd Liaj Kuam thiaj li rho hlo rab chais rov qab los, txawm pom cov av mas los zaum pes zaws rau ntawm rab chais ntawd xwb. Liaj Kuam thiaj li txawm muab nws ob tug ntiv tes coj los so kiag cov av ntawd los pleev kiag rau ntawm nws qhov muag tag nrho. Ntsia kiag mus rau tom hauv ntej no, mam li pom txoj kev mus rau puag tim ub lawm xwb. Yog li lub sij hawm ntawd Liaj Kuam paub kiag hais tias tus tsov mas nws nyob ze ze rau ntawd lawm xwb ntag. Liaj Kuam thiaj li nrawm nrooj mus ntawd rau puag tim ub. Nyob kiag rau lub sij hawm thaum uas yuav tsaus ntuj ntawd kiag thiab xwb ntag, Liaj Kuam twb xav hais tias tsis tau lawm na, lub sij hawm tam sim no mas tus dab tsov no nyob ze ze kuv lawm ntag. Vim qhov chaw uas Liaj Kuam mus txog rau ntawd ces tsw hiav ntxiag lawm xwb. Mas yog thaum tsw hiav ntxiag li no mas yuav tsum yog tus tsov ntawd nyob rau qhov chaw ntawd lawm. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li txawm mus zaum ntua rau ntawm ib tsob qab ntoo, ces Liaj Kuam thiaj li txawm thau tau kiag plaub tus pas xyoob coj los mus txhos kiag rau plaub sab. Tag nrho ntawd xwb ces Liaj Kuam thiaj li txawm thau kiag tau ib lub pawv xov coj los mus cab ncig Liaj Kuam tag nrho. Uas yog nyob rau lub sij hawm tam sim no ces Liaj Kuam siv cov txuj ci dab hauj sam ntag, uas yuav los mus dib tus tsov ntawd kom tus tsov ntawd tawm los. Tib pliag zoj thaum Liaj Kuam cab ncig kiag peb txoj xov ncig kiag tag nrho lub voos ntawd, Liaj Kuam thiaj li txawm nkag plaws mus zaum kiag qhaib tes qhaib taw nyob rau hauv. Liaj Kuam thiaj li txawm xab mas thib thiab siv nws cov khawv koob hauj sam los mus dib tus tsov ntawd kom tus tsov ntawd cia li tawm los. Ua cas tib lub sij hawm thaum Liaj Kuam dib thiab nws txheev zaj khawv koob ntawd tag nrho xwb, muaj kiag ib yav ntoo luj nkaus li ncej puab nkaug tib teg puag saud ntsia nkaus tib teg nrov nphooj rau ntawm Liaj Kuam hauv ntej. Tiam sis twb yog hais tias Liaj Kuam tau siv txuj ci khawv koob los mus ntis rau nws lub vaj voos ntawd tag, yog li no yav ntoo ntawd thiaj li tsis tuaj raug rau Liaj Kuam xwb. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ua cas txawm sim no av nrov deeg daws ntag, Liaj Kuam mloog zoj, npaum nkaus li thooj av uas Liaj Kuam nyob ntawd txawm cia li yuav tawg tam sim li lawm. Ua cas txawm tshwm plaws sab puag nrad los yog ib tug txiv neej yawg cos laus tsawv, hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab plaub hau mas liab ploog hwj txwv dawb paug, nres ib tug pas thiab los nkuj nkoos nkuj nkoos los txog ntua rau ntawd. Ces tus yawg co thiaj li txawm hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Ub, me tub, koj tuaj dab tsi rau ntawm no? Koj puas paub hais tias thaj chaw ntawm no seem muaj kev phom sij heev li lawm? Qhov uas zoo tshaj plaws ces koj cia li thim rov qab xwb, tsis txhob nyob ntawm no ntxiv lawm. Liaj Kuam twb paub hais tias tus yawg ntawd mas yuav tsum yog tus dab tsov ntawd lawm xwb xwb li ntag. Ces Liaj Kuam thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, kuv tuaj ntawm no mas twb yog kuv tuaj muaj kuv hauj lwm xwb, mas kuv yuav tsis rov li. Ua li koj ne ho yog leej twg thiab ua cas koj los txog rau ntawm ko? Tus yawg co ntawd thiaj li txawm ntxi ntxi kaus, ces nws thiaj li txawm teb hais tias, Ub, kuv mas ib txwm nyob rau ib cheeb tsam no xwb tiag. Ua cas thaum Liaj Kuam ntsia kiag tuaj mus rau tus yawg co ntawd ntxi kaus nyas xwb, txawm sim hnov dheev dab tsi ua pa suj soos ntawm Liaj Kuam nraub qaum lawm thiab. Liaj Kuam thiaj li tig kiag mus saib no ntuj, tib tug txiv tsov ntxhuav mas loj tsis loj, tsuas paub hais tias lub cev txaij nraug khav ho ntawm caj dab ces tuaj ib ntshuas plaub loj li loj ho. Kaus hniav ces tsuas paub hais tias ntev tsis ntev nrov mlaug tam sim ntawd mo ntho Liaj Kuam lawm ntag. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces Liaj Kuam thiaj li tib pliab rov lam rau sab puag tom no. Tus tsov ntxhuav ntawd mo ntho tsis tau Liaj Kuam lauj. Liaj Kuam mam li tig kiag mus ntsia tus yawg co no ua cas tus yawg co twb ploj nws thaum twg li lawm. Mas qhov tseeb tiag lub sij hawm ntawd ces tus yawg co ntawd txawm yog tus dab tsov ntxhuav ntawd ntag, uas yog nws siv nws lub cev yeem siv mus rau sab nrad kom Liaj Kuam tsis txhob pom tsis txhob paub, es nws yuav nyas los mus tom kiag Liaj Kuam xwb no. Tiam sis zoo hais tias Liaj Kuam los nws kuj muaj txuj ci khawv koob zoo heev li lawm thiab. Mas yog li no Liaj Kuam thiaj li xub xub paub ua ntej lawm xwb. Thaum ntawd Liaj Kuam rov zog rau puag tom ntej mam li sawv tsees tib tug tsov zam zis quab ncoog mas tsuas paub hais tias nrog ua kaj niab los rau ntawm Liaj Kuam lawm xwb. Thaum tus tsov ntxhuav ntawm no nws siv nws lub qhov ncauj los mus tom mas nrov nkeej khooj nkeej khooj xwb ntag. Liaj Kuam ntsia zoj ntshe yuav tsis tau lauj. Liaj Kuam thiaj li txawm thau hlo nws rab ntaj hauv duav si los mus tuav rawv rau ntawm tes. Thaum tus tsov ntxhuav ya plaws puag tod los ces Liaj Kuam thiaj li tsuav tib teg nws rab ntaj tuaj mus cug nkaus thiab ntag no. Ua cas tus tsov ntxhuav tuaj txog ntua xwb ces tus tsov ntxhuav twb npuaj tib teg ua rau Liaj Kuam rab ntaj pov rhees tam sim ntawd, thiab khawb tib teg rau Liaj Kuam hauv siab ua rau Liaj Kuam pov rhees rau lam rau puag tom ib tsob qab hauv paus ntoo lawm thiab. Xav ua rau kaus nplooj ces faib hlo zeeg ntshaw xwb ntag. Liaj Kuam nyuam qhuav sawv kiag xwb ces tus txiv tsov ntxhuav ntawd twb ya plaws sab puag tod mos tib teg tuaj rau Liaj Kuam lawm thiab. Liaj Kuam thiaj li tib plhaw zam dhau plaws rov lam rau sab nrad. Tus tsov ntawd mos tib teg nrov phij phooj rau ntawm qab lub hauv paus ntoo ntawd, xav ua rau tsob ntoo mas yuav luag dawj ntag co qij txoog xwb. Liaj Kuam ntsia zoj ntshe yuav tsis tau lawm lauj. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li txawm tshawb tsuag tsuag thau kiag hauv plab tsho los tau kiag ib thooj quav ciab luj nkaus li thawj teg no. Liaj Kuam thiaj li txheev kiag khawv koob tag nrho rau thooj quav ciab ntawd tib pov rau tom hauv ntej xwb. Txias ntshis los yog tib tug npua teb mas loj tsis loj tuaj kub rhib luaj nkaus ib yam li tus tsov thiab ntag. Nrau av sab puag nram no mus mas xav ua rau av mas faib hlo faib hlo ob sab lawm xwb. Lij tuaj mus tib teg rau tus tsov ntxhuav ntawd ua rau tus tsov ntxhuav ntawd pov rhees rau sab pem. Thaum ntawd tus tsov ntxhuav thiaj li ya ntxiag los mus nrog tus npua teb ntawd sib txov siav mas muaj ceem tshaj plaws li. Lub sij hawm thaum tus npua teb tab tom mus nrog tus txiv tsov ntawd sib txov siav li no lawm, Liaj Kuam thiaj li txawm los mus zaum ntua xab mas thib, thau kiag tau nws rab chais los tuav rawv rau ntawm tes. Liaj Kuam thiaj li txheev tag nrho nws 32 zaj khawv koob tshuab tag nrho mus rau rab chais ntawm no. Thaum ntawd rab chais muaj peev xwm ciaj nplaim ntsuab xiab nrov voog tam sim ntag. Tib lub sij hawm ntawd ntsia kiag tuaj mus rau puag pem tus tsov thiab tus npua teb, ces tus tsov twb ya ntxiag sab puag tod los mus nthos nkaus tau tus npua teb lub taub hau xav tib kaug tib teg rau ntawm tus npua teb lub xwb qwb. Tiam sis mas tus npua teb ho siv kiag nws ob tug kaus qhov ncauj los mus nplawm tib teg nrov nphooj rau tus tsov lub qab pob tsaig, ua rau tus tsov fiav si nrov poog rau puag tod ntawm nws ib sab plhu ntuag tshem ib kab liab ploog ntshav ntws si los mus lawm thiab. Tus tsov chim siab heev li, tus tsov thiaj li quaj nyooj lawg ya plaws sab puag tod los mus muab tus npua teb mos ntho tuaj kiag rau sab hauv qab. Tus tsov thiaj li siv tag nrho nws lub zog los mus dua ob peb teg rau tus npua teb ntawd ua nws tawg nrov nphaj tam sim ntawd, ntsia kiag mus rau lub qe ciab tawg rhe ob nplaim. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces tus tsov ntxhuav yeej tsis tau ntev kiag li ntag. Tus tsov ntxhuav twb cuam ya plhaw tib teg sab puag pem tuaj mos ntho Liaj Kuam lawm thiab. Thaum tus tsov tuaj mos ntho Liaj Kuam ces Liaj Kuam thiaj li siv nws rab chais los mus nkaug tib teg ntob nkaus rau tus tsov ntawd lub hauv siab ua nws ploj tag nrho rau hauv. Tiam sis mas tus tsov los mus npuaj tib teg ntob nkaus rau Liaj Kuam lub ntsej muag ntawm sab xis ntawd nws sab plhu, xav ua rau Liaj Kuam sab plhu ntawd ntuj rhe peb kab uas yog peb tus rau tsov los mus hlais thiab khawb sab ntawd ua nws to ntshua liab ploog tam sim ntawd ntshav mas ntws si los mus xwb. Tiam sis thaum Liaj Kuam siv rab chais li no mus ob peb nkaug rau ntawm tus tsov lub hauv siab li ntawd, thiaj li mam ua rau tus tsov lub zog ntaug nphaws tam sim. Liaj Kuam thiaj li tib ntiag ua rau tus tsov ntxeev hlo rau sab puag tod, Liaj Kuam thiaj li sawv tseeg tau los. Tus tsov txawm cia li huam huam cheej tuag kiag ua cas txawm pom ib tauv pa tshwm plaws ntawm tus tsov ntawd lub pob ntseg ya tawm plaws los, yog ib tauv pa dub nciab xwb. Ces txawm hnov dheev tauv pa ntawd thiaj li txawm hais kiag lus rau Liaj Kuam hais tias, Zoo kawg nkaus li, qhov uas koj muab yawg Ntxuav no txov tuag lawm, kuv mas laj nyob rau hauv nws lub nrog cev no tshaj plaws li. Yog li lub sij hawm tam sim no ces kuv yuav los nrog koj nyob ua ke lawm lauj. Ua cas tauv pa ntawd txawm cia li ya ntshis tuaj rau ntawm Liaj Kuam. Liaj Kuam thiaj li siv nws rab chais tua tib teg rau, tiam sis mas yog pa xwb ces yeej tsis raug li lauj. Tos nco xwb ces tauv pa ntawd twb ya los mus nkag tag nrho rau hauv Liaj Kuam lub nrog cev. Liaj Kuam thiaj li nthe nqho thiab cem hais tias, Koj kav tsij khiav mus, ib tug neeg zoo li koj xwb kuv yeej tsis kam koj los nrog kuv nyob ua ke kiag li ntag. Liaj Kuam siv nws ob sab tes los mus muab nws lub hauv siab ntawm lub tsho no dua dua ntuag tag. Ua cas lub sij hawm thaum uas tauv pa ntawd nkag mus zwm tag nrho rau Liaj Kuam lub nrog cev xwb, ces ib pliag Liaj Kuam feeb meej hos ib pliag ces Liaj Kuam feeb tsis meej li lawm lauj. Liaj Kuam ces quaj nrov mlig mig mloog mloog hos vau rau pem vau rau nrad, pom Liaj Kuam plhaw tib niag teg mas siab tsis siab caws qia mas txij nkaus rau puag saum ib nta ntoo poob nrov poog los rau hauv av no los yeej tsis ua li cas li lawm ntag. Hnov nws lub cev ces tshuav tawg xwb hos kub lug xwb lauj. Ua cas Liaj Kuam nti li ntawd nrov pig pig poog poog pig pig poog poog tib pliag zoj xwb, ib ce xob tau kiag ib ce niag plaub txia ntshis li yog tib tug txiv tsov mas loj tsis loj, txeej raug khav hos. Tsuas paub hais tias lub qhov muag mas liab ploog ci quv xwb lauj, yog tib tug tsov nplooj suab mas loj li loj lawm thiab xwb ntag. Thaum ntawd ua cas txawm pom dheev tus txiv tsov nplooj suab ntawd nyooj nplawg ib suab tag nrho nrov nrov rau puag saum ntuj xwb. Ces tus txiv tsov nplooj suab uas yog tus tsov Liaj Kuam ntawm no thiaj li txawm khiav si li ntawd mus ploj ntais rau puag tom tw roob lawm xwb. Nyob rau muaj ib hmo ntawd lub ntuj los nag xuj xuav, nyob rau hauv zej hauv zos ces tib neeg twb pw ntsiag tag li lawm. Paj Iab thiab nws tus me tub nkawd pw nyob rau sab hauv tsev ua cas nkawd txawm hnov zoo li dab tsi los mus ncig ncig lawv lub tsev. Paj Iab thiaj li mam ua tib zoo mloog no ua cas nyob rau sab nraum zoov mas zoo yam li yog muaj ib tug tsov loj loj los mus ncig lawv lub tsev ntag. Mas hnov nias ntsuj ntshis ntsuj ntshis rau pem rau nrad ncig ncig, tib pliag zoj ntawd xwb nyooj nyooj lub suab tsov lawm thiab ntag. Thaum ntawd Paj Iab thiaj li los puag kiag nws tus me tub ruaj ruaj rau hauv xub ntiag ib ce tshee laim dais. Ua cas nyob nyob hmo no es ho lam muaj ib tug txiv tsov los ua li no rau kuv ne? Thaum ntawd lauj, ua rau Paj Iab ntshai heev li. Xyov lub sij hawm tam sim no es nws tus txiv uas yog Liaj Kuam zoo li cas li lawm. Thaum hais tias Liaj Kuam mus tua tus tsov ntawm no xwb twb ntsiag twb to los txog txij li no, ua cas ho lam muaj ib tug tsov li no los mus ncig peb lub tsev, mas ntshe yog kuv tus txiv Liaj Kuam tsis zoo lawm pob. Thaum Paj Iab xav tau li ntawd nws ib ke ntshai los ib ke poob siab ib ke txhawj li lawm thiab. Ua cas tus tsov ntawd txawm los mus ncig ncig nyooj nyooj tag li ntawd ib hmos yuav kaj ntug, ces tus tsov ntawd thiaj li txawm lem fiav thim rov qab lawm xwb. Tag kis twb pom pom kev lawm ces Paj Iab nws mam li sawv los mus txog. Mas nyob rau nag hmo ntawd ces los los nag ces Paj Iab thiaj li txawm tawm mus txog rau sab nraum zoov ntsia ces neev tsov ces loj laig ho tsw hiav ntxiag puv nkaus qab vaj tsis taug xwb ntag lauj. Mas tus neev tsov ntawd los yog ib tug neev tsov uas loj heev li, mas paub tau kiag hais tias tus tsov ntawm no mas ntshe yuav luaj nkaus li ib tug ncaim nees lawm ntag lauj. Tus tsov ntawm no tsis mus rau qhov twg tiam sis mas ncaj nraim los rau ntawm uas Paj Iab nkawd lub tsev xwb. Thaum no Paj Iab thiaj li xav zoj hais tias tsis tau lawm lauj, yog ua li cas tus tsov ntawm no es nws ho ncaj nraim los rau ntawm wb lub tsev xwb, mas yeej yog hais tias tus tsov ntawm no yuav tsum los ua phem rau wb xwb xwb li ntag. Ntshe kuv yuav tau coj kuv tus me tub wb khiav rov qab mus rau puag tom lub zos Pob Zeb Tsov los mus nrog pog Faj Tim thiab yawg Faj Tim nkawd nyob lawm xwb lauj. Lub sij hawm thaum uas Paj Iab xav tau li ntawd, ces Paj Iab thiaj li txawm sawb sim tsuag tsuag tu kiag tau ib pob ntsa. Paj Iab thiaj li txawm puag kiag nws tus me tub rau hauv xub ntiag, ces Paj Iab thiaj li khiav si los mus lawm lauj. Tib lub sij hawm ntawd kiag xwb thaum Paj Iab twb khiav los mus dhau hnub ntawd ib hnub ke lawm, hmo tom qab kiag thiab xwb ntag. Ces tus txiv tsov ntawd rov qab los mus txoj ntua rau ntawm Paj Iab nkawd lub tsev, los mus ncig ib lwm dhau plaws niaj niaj ntxhiab, ua cas zoo li tsis tshua hnov ntxhiab tsw lawm ne. Tus txiv tsov ntawd thiaj li txawm los mus khawb lub qhov rooj nrov pig pig poog poog tib pliag zoj xwb ua rau lub qhov rooj ntawd txawm cia li puas kiag, nrov vij voog los mus rau sab hauv tsev. Tus txiv tsov thiaj li nkag nav los mus txog ntua rau sab hauv tsev no. Tus tsov ntawm no ces txawm yog liaj kuam xwb, ib pliag liaj kuam feeb meej ho ib pliag ces liaj kuam feeb tsis meej li lawm ntag. Qhov uas liaj kuam rov qab los txog rau ntawm no mas twb yog hais tias nws tseem feeb meej hais tias tseem tshuav nws poj niam me nyuam, ces nws yuav rov qab los mus tsev no. Tiam sis thaum nws los mus txog ces ua cas tus dab tsov ntawd twb los mus muab liaj kuam tswj tau lawm thiab, ua rau liaj kuam txawm cia li feeb tsis meej li lawm. Thaum hnov ntxhiab neeg tsw li ntawd ces nws xav xav noj nqaij neeg lawm xwb. Lub sij hawm thaum tus tsov ntawm no nkag plaws los ti nkaus txoj ntua rau sab hauv tsev, mus ntsia kiag rau puag tom txaj los ua cas du lug xwb, tsis pom muaj ib tug neeg nyob rau hauv kiag li lawm. Thaum ntawd ces tus tsov ntawm no thiaj li txawm nqov kiag ib suab nrov nrov rau puag saum ntuj tag nrho, ua rau nyob rau hauv lawv lub zos no mas ntxhe lawg xwb ntag. Tib lub sij hawm ntawd xwb niam txiv laj mej pej xeem yeej hnov tag, tiam sis mas leej twg los tsis muaj cuab kav tawm tuaj mus saib li. Vim ua ntej lub sij hawm thaum Paj Iab yuav khiav mus li ntawd ces Paj Iab yeej los mus qhia rau tus tswv zos tag. Tus tswv zos twb tshaj tawm qhov teeb meem uas tus tsov ntawm no los mus ua li ntawd rau Paj Iab nkawd lub tsev tag li lawm thiab. Ces lawv yeej paub hais tias tsis tau lawm lauj. Yog hais tias zoo li no lawm mas yuav tsum yog liaj kuam tuag ua dab tsov rov qab los lawm xwb xwb li ntag. Yog li no txawm cov txiv tsev ntawd yuav muaj phom khov kho thiab yuav muaj phom zoo npaum li twg los lawv thiaj li tsis muaj cuab kav yuav tawm tuaj mus tawm tsam tau tus dab tsov ntawd, vim lawv paub hais tias yog cov dab tsov uas neeg txia los mus ua li ntawd lawm mas nws khoom heev li. Phom tua los yeej tsis raug, tua los yeej tsis nrov li ntag, leej twg los thiaj li ntshai tsis muaj cuab kav yuav tawm tuaj mus tawm tsam tau. Ces tib hmo li ntawd xwb mas lub suab tsov ntawd txawm los mus quaj ncig lawv lub zos no ib tag hmo. Lub suab tsov ntawd mam li ntsiag zuj zus ntsiag zuj zus mus rau puag tim ntug zos mus ploj rau puag tid lawm. Ces twb yog thaum yav yuav kaj ntug tav thaj tsam li 3 teev sawv ntxov ntawd ntag ces ua cas tus txiv hlob uas yog tus tswv zos uas nyob rau hauv lawv lub zos no thiaj li txawm ntaus ib tug pub nyiab. Ua cas liaj kuam txawm los txog ces liaj kuam tib tug ntshav liab vog no ntag na. Ces liaj kuam thiaj li txawm los mus hais tib tug npau taws vog rau tus tswv zos ntawm no hais tias, Tswv zos, koj muab kuv tus poj niam thiab kuv tus me nyuam mus zais rau qhov twg lawm? Seb koj yuav qhia rau kuv ces cia li qhia kiag los ntag lauj. Yog hais tias koj tsis qhia rau kuv ces koj tsis txhob tu siab rau kuv kiag li ntag na. Thaum ntawd tus tswv zos ntsia ces ua cas liaj kuam lub ntsej muag ces yog tib lub ntsej muag tsov lawm xwb, tiam sis mas lub cev tsis yog cev tib neeg. Tus tswv zos mas ntshai heev li lauj. Ces tus tswv zos thiaj li txawm hais kiag rau liaj kuam hais tias, Ub, thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv lauj. Koj tus poj niam ces twb khiav rov qab mus nrog koj niam thiab koj txiv nkawd nyob rau puag tom lub zos Pob Zeb Tsov lawm. Es yog koj xav nrhiav kom tau nkawd no ces koj cia li raws nkawd qab mus rau puag tod mas koj thiaj li mus pom nkawd na, thiab thiaj li mus nrhiav mus raws tau nkawd. Nkawd tsis nyob rau hauv lub zos no lawm es koj tsis txhob los ua li ko rau peb. Thaum tus tswv zos hais tag nrho li ntawd xwb, ces liaj kuam txawm cia li tib plhaw tig lua rov qab xwb ua cas txawm cia li txia ntshis los yog tib tug txiv tsov nplooj suab mas loj li loj lawm thiab xwb. Khiav xa ua kua tw mas tsuas paub hais tias tuag yoog mus ploj ntawd rau puag tim ntug zos, ua rau tus txiv tsev uas yog tus tswv zos no tsim dheev hauv nws zaj npau suav los mus nto ib ce fws npliag nplawv tam sim, txoj siav qhi xwb. Tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, yog ua li cas rau koj? Tus tswv zos thiaj li teb ntua rau tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, npau suav phem dhau li los. Tsis tau lawm lauj koj niam lauj, kav tsij nyob twj ywm pw twj ywm xwb, tag kis pom pom kev mas mam li sawv lawm xwb nawb. Thaum ntawd cia li kauv pam pw lawm xwb ces twb lig lig twb yog yav kaj ntug lawm, tus tswv zos mam li tau luag sawv los mus ua tshais noj lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag thiab xwb ntag, ces kuj yog hais tias liaj kuam kuj muab hauv kev ncaj nraim tuaj mus rau puag tom lub zos Pob Zeb Tsov. Thaum liaj kuam tuaj mus li no ib pliag feeb meej ib pliag ho feeb tsis meej li lawm thiab. Tuaj pom tej tug neeg taug kev txog rau puag tom tej ntog kev xwb los cia li muab tom noj li lawm thiab ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas Paj Iab coj nws tus me tub khiav rov qab los txog ntua rau hauv lub zos Pob Zeb Tsov, nkawd ib niam tub thiaj li nrov rig mus txog ntua rau puag nram faj tim lawv tsev, ua cas lub qhov rooj kaw nti cia rau xwb. Thaum ntawd Paj Iab thiaj li txawm mus khoj khoj qhov rooj hu hais tias, Niam thiab txiv, neb puas nyob rau hauv tsev lawm? Hu hu los ua cas lub qhov rooj khi lawm thiab tsis muaj leej twg tuaj qhib qhov rooj li. Yog li no Paj Iab thiaj li nrov rig mus txog ntua rau ib yim txiv ntxawm tom ntej zog thiaj li nug hais tias, Txiv ntxawm, Ua li nej puas paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv mus nyob rau qhov twg tag lawm, ua cas ho tsis pom lawv nyob rau hauv tsev lawm thiab? Tus txiv ntxawm ntawd pom dheev Paj Iab ces nws thiaj li txawm hu hais tias, Ub, koj tuaj los me nyab? Koj niam thiab koj txiv nkawd zoo li tag kis no es lawv mus rau puag nram teb tag lawm sub os. Thaum qhia kiag li ntawd rau Paj Iab xwb ces Paj Iab tab tom yuav mus, tus txiv ntxawm thiaj li txawm hais kiag hais tias, Me nyab, koj yuav mus dab tsi? Paj Iab thiaj li teb hais tias, Kuv yuav raws kuv niam thiab kuv txiv nkawd qab mus rau puag nram teb xwb. Thaum ntawd tus txiv ntxawm thiaj li cheem zoj hais tias, Twb lig lawm thiab ces me nyab, kuv xav hais tias tej zaum koj niam thiab koj txiv lawv nyaj yuav los lawm thiab, es nyob twj ywm rau ntawm kuv tsev no xwb, ib pliag lawv los mam li mus rau tom nej tsev los tau kawg. Thaum ntawd lauj, Paj Iab lub siab tsis kheev li, vim hais tias nws ntshai tsam ib me ntsis ces Liaj Kuam uas yog tus dab tsov ntawd raws qab tuaj txog, ces ntshe yuav tsis muaj tus yuav pab tau li no. Thiab thaum ntawd Paj Iab los kuj tsis xav kom cov txiv ntxawm ntawd es lawv ntsib teeb meem thiab. Ces Paj Iab thiaj li txawm teb rau tus txiv ntxawm hais tias, Tsis ua li cas txiv ntxawm, kuv yuav khiav mus rau nram teb es muaj dab tsi los kuv thiaj li pab tau niam thiab txiv nkawd thiab. Thaum hais tag nrho li ntawd xwb ces Paj Iab txawm pus kiag nws tus me nyuam uas plhu tuag tag, khiav sij txog siav qhi li ntawd mus rau puag nram teb lawm xwb. Lub sij hawm thaum tus txiv ntxawm pom Paj Iab zoo li ntawd ces tus txiv ntxawm twb muaj ib qho xav rau hauv siab hais tias, Ab, yog tus me nyab ntawm no ntshai dab tsi tiag ne? Yog dab tsi caum nws raws nws qab los ua cas nws txhuj kum yuav ntshai tag npaum li no? Tus txiv ntxawm xav xav tag li ntawd ces nws txawm nkag mus rau hauv tsev. Tib pliag zoj ntxiv li tus nyab ntawm no twb mus ntev loo thaj tsam li plaub tsib nas this ntawd xwb, ua cas txawm sim hnov dheev ib lub suab quaj ploj loo puag pem qaum zos tuaj mus, mas yog ib lub suab tsov uas quaj tau txias siab kawg nkaus li. Thaum tus txiv ntxawm ntawm no hnov dheev li ntawd xwb ua rau nws thiaj li poob siab nthav, Ab, tsam ib ntsis ho lam yog tus me tub ntawd nws lam txia mus ua tsov es nws caum nws tus poj niam tuaj txog ntawm no ne. Ntawm zos no mus rau nram hlob Faj Tim lawv daim teb mas tseem ib nyuag ncua kev deb tsawv thiab es xyov tus me nyab khiav mus puas txog nrad li lauj. Yog hais tias tus tsov ntawd caum tus me nyab no los tiag ntshe tus tsov no yeej yuav tsum mus tom kom tau tus me nyab ntawd xwb xwb li ntag lauj. Thaum tus txiv ntxawm no xav tau li ntawd ces twb ua rau nws lub siab ywj fab ywj fwv yeej nyob tsis tus li lawm ntag. Yeej yog hais tias txhawj xeeb txog nkawd ib niam tub ntawd kawg nkaus li thiab. Ces tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, Paj Iab txawm pus nws tus me tub ntawd khiav mus txog ntua rau nruab nrab ke xwb ntag, ces suab tsov twb quaj nyooj lawg tom qub qab tuaj lawm tiag lauj. Paj Iab paub kiag hais tias tsis tau lauj, tam sim no mas tus dab tsov ntawd tuaj caum tau wb lawm tiag tiag li. Yog kuv tsis pus kuv tus me tub khiav tiag mas ntshe wb yeej khiav tsis dim li lauj. Ua li cas puas tas wb ho tsis lam nyob rau puag tom zos xwb, es wb haj tseem yuav tuaj ua dab tsi rau puag nram tej no thiab? Thaum ntawd nkawd ib niam tub ces yeej khiav tsis saib qab li lawm ntag, mas nkawd yeej tsis paub hais tias ua li es Faj Tim lawv daim teb nyob rau qhov twg thiab. Tus txiv ntxawm tsuas yog qhia qhia kev rau nkawd xwb ces nkawd txawm cia li khiav tuaj mus li lawm xwb. Thaum ntawd nkawd txawm khiav los mus txog ntua rau ntawm ib lub zeeg tiaj tsim tsawv, nyob rau hauv qab ntoo ces kaj kaj kawg nkaus li, nplooj ntoo ces zeeg tshaws qhuav qhawv rau ub rau no xwb. Txoj kev yeej plua plawv ntawd mus rau puag tom ub lawm. Ua cas nkawd ib niam tub khiav si los mus txog ntua rau ntawd xwb, thooj txhij tib lub sij hawm ntawd txawm pom dheev tib tug tsov txaij mas loj tsis loj tib plhaw pem qaum kev los mus txawb ntua nrov pauj rau hauv txoj plawv kev, xav ua rau av mas ya tsis nqug. Nyooj lawg ua puab ncaug mas nrog zis ho nkag nav, xav ua kua tw mas tuag yoog nplawm nrov phooj phooj zam zis los rau tom nkawd ib niam tub lawm xwb. Thaum ntawd Paj Iab ntshai dhau li, Paj Iab thiaj li txhos caug ntua rau hauv av thiab thov kiag tam sim ntawd ntag. Paj Iab tus me nyuam ntawm ntiag ntawd los yeej quaj dhi tam sim. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Paj Iab thiaj li tau thov kiag hais tias, Koj txiv, yog ua li cas rau koj lawm es koj yuav feeb tsis meej li lawm? Ntawm no yog me tub wb xwb es koj txawm yuav ua phem txawm yuav tom wb tiag tiag li thiab los? Thaum Paj Iab hais kiag li ntawd mus rau tus txiv tsov ntawd ua cas nws txawm cia li ntse dheev tam sim. Txawm pom tus txiv tsov ntawd muab nws lub taub hau los mus nplawm pem nplawm nrad nrov phij phij phooj phooj rau ntawm tsag kev ntawd thiab cov xyoob cov ntoo ntawd ntag. Zoo yam li nws ib pliag feeb meej ib pliag ces ho feeb tsis meej li lawm thiab. Tus tsov tsoo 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 li ntawd tib pliag zoj ntev loo li ob peb nas this ntawd ntag, nws mam li rov qab nyob tus li qhov qub. Thaum no tus tsov thiaj li zam zis piab luas nyooj lawg tam sim ntawd ib suab nrov nrov tag nrho. Tus tsov thiaj li cuam ya ya ntxiag puag tod plhaw siab tsis siab txij nkaus li ib nta ntoo tuaj mos ntho nkawd ib niam tub no. Tiam sis thaum tus tsov ya plaws tuaj txog ntua rau ntawm Paj Iab nkawd ib niam tub, ces Paj Iab yeej qi muag nti lawm xwb ho puag rawv zawm nws tus me tub ruaj ruaj rau hauv xub ntiag, tos saib tus tsov ntawd tuaj txog es nws yuav tuaj muab nkawd dua, yuav tuaj muab nkawd tom li cas lawm xwb. Ua cas lub sij hawm thaum tus tsov plhaw tuaj ti nkaus li ntawd xwb, txawm pom dheev tej lub dab tsi ya dub nciab puag tod tuaj mas nrov fwj ua rau nplooj ntoo ces faib hlo ob sab tuaj xwb, muaj ceem kawg nkaus li, tuaj tib tag nrov nphooj rau tus tsov ntawd hauv siab. Xav ua rau tus tsov ntawd pov rheev rau lam rau puag tod sawv tsees nyooj lawj zam zis los thiab xwb ntag. Thaum ntawd pom Ya Loo ntswj pes lees los mus txawb ntuag nrov pauj, thaiv kiag Paj Iab thiab nws tus me tub nkawd hauv ntej. Thaum ntawd nkawd thiaj li mam ntsia dheev, o, yog ib tug txiv neej yawg laus tsawv lawm. Hwj txwv twb pib dawb ho ntau ib lub kaus mom tseeb thiab hnav ib lub tsho tshaj sab ntev ntev tuav rawv ib rab ntaj rau ntawm tes. Ua cas tig kiag los tus ntawd tsis yog leej twg, tus ntawd ces yog Faj Tim xwb. Thaum ntawd Paj Iab pom dheev, txiv, yog koj tiag los sav, pab me tub wb thiab os. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li cev loo tes los mus tsa kiag me nyab, yog neb los sav, yog ua li cas neb ho tuaj txog rau ntawm no? Thaum ntawd ces Paj Iab thiaj li sawv tsees los, Paj Iab thiaj li qhia hais tias, txiv, twb yog hais tias Liaj Kuam nws feeb tsis meej li lawm, tus tsov ntawm no ces txawm yog Liaj Kuam ntag. Nws yuav los ua phem rau wb ib niam tub es wb thiaj li khiav tuaj cuag niam neb xwb os txiv, thov neb pab wb thiab lauj. Faj Tim thiaj li teb ntua hais tias, me nyab, tuaj txog txiv lawm tsis txhob ntshai. Thaum ntawd kiag xwb ces Dej Ntxhee thiab Nraug Txuj nkawd kuj khiav si los txog ntua rau ntawd lawm thiab. Thaum no Faj Tim thiaj li hais kiag rau Dej Ntxhee hais tias, koj niam, coj me nyab mus nyob rau tom ntej ko seb. Thaum ntawd nkawd thiaj li los mus rub rhe Paj Iab los mus nrog Nraug Txuj thiab Dej Ntxhee nkawd nyob rau tom ntej ib nyuag qho deb tsawv li ib lub quaj tsev rau puag tod lawm. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li tig loo los mus rau ntawm tus dab tsov ntawd ces Faj Tim thiaj li txawm hais kiag hais tias, Au, me tub Liaj Kuam, yog ua li cas es koj yuav feeb tsis meej li lawm, yuav nco tsis tau li lawm? Koj yuav tsum nco kom zoo zoo nawb, ntawm no yog koj tsev neeg xwb. Mas yog hais tias koj tau hnov kuv cov lus lawm no, koj cia li yees ntshis txia ntshis los yog koj lub cev tib neeg dua seb. Thaum ntawd pom tus tsov ces co co taub hau xwb, ho zam zis pem zam zis rau nrad, nyooj lawg ua quab ncauj mas nrog zis xwb ntag. Thaum Faj Tim hais tag nrho los zoo yam li tus tsov ntawd twb tsis paub dab tsi hlo li lawm ntag. Faj Tim thiaj li xav zoj tsis tau lawm lauj, tus tsov ntawm no mas nws feeb tsis meej lawm. Yog hais tias tsis tawm tsam tiag ces nws yuav tsum tua yus xwb. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li thau hlo nws rab ntaj txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho rau. Faj Tim thiaj li txawm hais kiag ib los ntxiv hais tias, Me tub, yog hais tias koj tseem tsis thim xav thiab koj tseem yuav ua phem dua ntxiv thiab, koj ntev ces koj tu peb ya koj luv koj tu ob ya ntag nawb. Thaum hais li ntawd tag nrho xwb ces tus tsov twb cuab ceem tib ntiag nws sab ko taw ua av mas ya tsis nqug txawm txua rov qab lawm xwb. Phaw tib tag sab puag tod tuaj mos ntho Faj Tim. Faj Tim thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tsuav tib tag tus nplaim ntsuab xiab tuaj mus tib teg rau tus tsov ntawd lub hauv siab, xav ua rau tus tsov ntawd pov rhees tawg nrov poog nrov lam rau puag tod ncho pa lug lawm xwb. Tus tsov rov qab sawv tsees ya plaws tuaj, Faj Tim thiaj li nthos nkaus tau ib ya ntoo luaj nkaus li cav cos, nplawm tib tag ya ntxiag tom no mus cug nkaus thiab tawg nrov poog ua rau tus tsov thaws rhe rov qab. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li ya ntxiag sab puag tom no mus caij kiag tus tsov lub xub qwb rau sab puag saud. Faj Tim thiaj li siv tus ko ntaj los mus tshwm ob peb teg rau ntawm tus tsov lub taub pliag xav ua rau tus tsov txhob caug ntua rau hauv av tam sim ntawd. Thaum no Faj Tim thiaj li txawm muab nws rab ntaj los mus ntxig nkaus rau hauv nab. Faj Tim txheev zoj ib zaj khawv koob tshuab tag nrho rau hauv nws lub xib teg. Faj Tim thiaj li tsa hlo nws lub xib teg rau saum ntuj los mus npuaj tib teg tuaj mus nrov nphooj rau tus txiv tsov ntawm lub taub pliag tam sim, ua rau tus txiv tsov cia li zaum ntua pw nthi rau hauv ces zooj nyoos lawm xwb. Xav hais tias ntshe tus tsov ntawd lub zog twb ntaug tag thiab twb tag li ntawd lawm xwb no, ua cas tus tsov txawm cia li tib ntiag ncho nws lub cev xav ua rau Faj Tim ya plaws txawb ntua swb zog rau puag tom ntej no, deb thaj tsam li peb dag ntawd thiab ntag. Ua cas lub sij hawm ntawd lawv ntsia ces txawm pom tus tsov ces nti huam leej huam cas, tsuas paub hais tias nrov lam rau pem nrov lam rau nrad nti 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 tib pliag zoj, ces lub cev tsov ntawd txawm cia li txia ntshis los mus yog Liaj Kuam lub cev tib neeg lawm thiab. Tiam sis mas nws tuaj ib ce plaub thiab nws lub ntsej muag ces twb tsis yog Liaj Kuam tag nrho, yog tib lub ntsej muag tsov lawm xwb. Liaj Kuam ces ntshav ncauj tsis sua, thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li quaj quaj thiab thiaj li tau hais rau Faj Tim hais tias, Txiv, kuv thov txim, yav tag dhau los kuv tau ua txhaum rau niam neb loj heev li lawm, uas kuv tau coj kuv tus kwv Nraug Txuj mus tua pov tseg. Es yog li no hnub no yog txog lub caij lub nyoog lawm uas kuv yuav los mus them kuv tej kev phem kev tsis zoo rov qab kom tag. Yog li lub sij hawm tam sim no thov koj nqis tes tua kuv tau lawm lauj txiv. Thaum ntawd Paj Iab thiaj li puag kiag nws tus me tub khiav si los mus txog ntua yuav luag ti rau ntawm uas Liaj Kuam. Ces thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm muab nws sab tes los mus thaiv kiag me nyab tsis txhob maj rawm mus rau ntawm nws, vim lub sij hawm tam sim no mas nws ib pliag feeb meej ib pliag feeb tsis meej li lawm. Yuav tsum nyob deb deb tom no xwb thiaj li tsis muaj kev phom sij. Lub sij hawm ntawd ces Paj Iab kuj yog quaj quaj kawg nkaus li thiab. Paj Iab thiaj li hais tias, Koj txiv, xyov ua li cas koj yuav zoo li ko lawm, sim qhia rau kuv sob, yog koj mus ua li cas tiag, es koj puas paub hais tias yog tsis muaj koj lawm es wb ob niam tub yuav ua li cas? Faj Tim los nws kuj teb ntua thiab hais rau Liaj Kuam hais tias, Me tub, tsis ua li cas. Yav tag dhau los tsuas yog hais tias koj paub thiab koj xam pom txog ntawm koj txoj kev txhaum xwb. Kuv ua koj txiv qhuav los kuv yeej zam txim tau rau koj. Tsuas yog hais tias txij li hnub no mus rau yav tom ntej es koj los ua ib tug neeg zoo, tsis txhob ua neeg phem li no ntxiv lawm. Faj Tim nws kuj tau zam txim rau Liaj Kuam lawm thiab. Lub sij hawm ntawd Liaj Kuam co co taub hau xwb, Liaj Kuam thiaj li txawm hais kiag teb ntua rov qab hais tias, Tsis tau lawm. Lub sij hawm tam sim no kuv tus kheej ib nrab neeg ho ib nrab dab lawm, ntshe kuv yuav rov qab los ua tib neeg tsis tau, ntshe kuv yuav tau mus ua dab ua tsov lawm xwb. Mas txiv, lub sij hawm tam sim no kuv tsis xav tsim txom kuv tus kheej li no lawm, es thov koj nqis tes tua kuv pov tseg thiab. Faj Tim thiaj li nug hais tias, Me tub, yog koj mus muaj teeb meem dab tsi tiag thiab tshwm sim dab tsi rau koj lub nrog cev, yog ua li cas koj thiaj li zoo li ko lawm? Thaum uas Faj Tim nug li ntawd mus rau Liaj Kuam ces Liaj Kuam thiaj li mam teb thiab qhia tag nrho ib puas yam tsav ntawd rau Faj Tim mloog tag, thiab qhia rau nws poj niam tub se huv tib si. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb Faj Tim thiaj li teb ntua thiab hais rov qab hais tias, Me tub, yog muaj li ko xwb tsis txhob txhawj, kuv mam li pab koj, yeej yuav tsum tau xwb xwb li ntag. Thaum ntawd Faj Tim txawm txav zog mus rau ntawm Liaj Kuam ces Liaj Kuam thiaj li tso hlo nws sab tes. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li hais kiag rau Faj Tim hais tias, Txiv, tsis txhob los ntawm no, tsis txhob nkim koj lub sij hawm kiag li. Kuv yeej paub kuv tus kheej zoo hais tias kuv zoo li cas lawm. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Liaj Kuam thiaj li quaj quaj ces nws thiaj li txawm hais rau Faj Tim hais tias, Txiv, lub sij hawm no kuv zoo li no lawm ces ntshe kuv yuav pab tsis tau thiab yuav hlub tsis tau kuv ob niam tub lawm. Es yog li no tso kuv ob niam tub nrog koj nyob es thov koj pab saib xyuas nkawd thiab hlub nkawd thiab nawb mog. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li teb hais tias, Me tub, ua li ntawd koj tso siab, nkawd nrog kuv nyob lawm, nyaj yuav tsis ntsib teeb meem dab tsi. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li tig rov qab mus hais rau nws tus poj niam uas yog Paj Iab hais tias, Koj niam, kuv thov txim mog qhov uas kuv ua tsis tau ib tug txiv zoo rau koj. Qhov kuv coj koj los nyob txom nyem ntsuav li no los txoj moo tsis zoo thiab, kuv tseem zoo li no lawm. Kuv thov txim ntau mog koj niam, nyob no ces saib xyuas me tub kom zoo nawb. Fab lwm sim yog hais tias muaj tiag no, kuv mam li thov daim ntaub no ntawv hauv kom zoo. Kuv mam li los ua koj ib tug txiv nyob rau tiam ntawd, es kuv mam li hlub koj pauj nyob rau tiam no mog koj niam. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Paj Iab thiaj li puag kiag nws tus me tub khiav si mus qawm liag Liaj Kuam tam sim, lawv pab niam txiv tub thiaj li sib qawg quaj. Tib pliag zoj li ntawd xwb ntsia dheev mus rau Liaj Kuam lub nrog cev ces nws pib txawv lawm zuj zus ntag. Thaum zoo li ntawd ces Liaj Kuam thiaj li txawm muab Paj Iab tib thawb ua rau Paj Iab vau pes coog rov qab los mus rau tom Faj Tim. Faj Tim thiaj li tuav kiag Paj Iab. Liaj Kuam thiaj li hais tias, Koj niam, kav tsij coj wb tug me tub txav mus kom deb deb, tsis txhob los nyob ze kuv. Tsam ib ntsis kuv feeb tsis meej lawm ces thaum ntawd kuv ho yuav ua phem tau rau neb thiab. Thaum Liaj Kuam yuav khiav mus li ntawd ces Liaj Kuam thiaj li txawm ua tiag sawv los mus txog ntua rau ntawm nraug txuj. Liaj Kuam thiaj li txhos caug ntua rau ntawm nraug txuj hauv ntej, pes peb pes tag nrho. Liaj Kuam thiaj li hais rau nraug txuj hais tias, Me kwv, tij laug thov txim mog. Qhov uas yav tag dhau los tij laug tau ua phem li ntawd rau koj, tij laug zoo siab qhov uas koj tsis ua li cas. Nraug txuj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tsis ua li cas tij laug. Peb ua tib neeg nyob qhov uas peb ntshai tshaj plaws ces ntshai tsam peb tsis paub hloov los ua tus neeg zoo xwb. Yog peb ua phem mus lawm, es peb paub peb txoj kev txhaum, peb hloov los mus ua ib tug neeg zoo, ces qhov ntawd yeej yog qhov uas sawv daws cia siab thiab sawv daws xav tau lawm. Kuv zam txim rau koj mog tij laug, es koj tsis txhob ua li cas, koj rov qab los nrog peb nyob. Liaj Kuam thiaj li quaj quaj teb ntua hais tias, Tsis tau lawm me kwv, lub sij hawm tam sim no kuv yuav rov qab los nrog nej nyob tsis tau. Nej nyob no ces sib sib hlub nawb. Liaj Kuam thiaj li tig mus txhos caug rau ntawm uas Dej Ntxhee hauv ntej thiab hais rau Dej Ntxhee hais tias, Niam, thov txim mog. Yav tag dhau los ntshe kuv twb ua rau txiv neb tu tu siab rau kuv tsis txawj tag li lawm. Es neb twb yog tus tu kuv, pub lub vaj lub tsev rau kuv nyob, hlub kuv zoo tam ntua li kuv yog neb ib tug tub uas neb yug, los kuv tsis txim txiaj es kuv tseem ua tau tej yam ua rau neb tu tu siab lawm thiab, es thov neb zam txim rau kuv thiab mog. Thaum ntawd Dej Ntxhee thiaj li plhws ntshis Liaj Kuam taub hau thiab hais tias, Me tub, tsis txhob hais li ko mog. Txawm li cas los koj txiv wb yeej zam txim tau rau koj, es tsis txhob quaj lawm mog me tub. Koj rov qab los nrog peb nyob, peb yeej tseem hlub koj zoo ib yam li qhov qub mog. Liaj Kuam co co taub hau xwb ntshe yuav los tsis tau lawm. Liaj Kuam pe ib tug dhau rau ib tug, txog thaum kawg Liaj Kuam thiaj li pe los mus txog ntua rau ntawm uas Faj Tim. Liaj Kuam thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Txiv, yog ua li cas koj ho tsis nqis tes tua kuv? Yog hais tias kuv khiav dim mus hnub no lawm, ib hnub tom ntej no xyov kuv puas feeb meej rov qab los li lawm thiab. Mas yog li no ib hnub tom ntej no yog koj rov qab ntsib kuv los yog pom kuv ces koj tsis txhob tseg kuv li lawm, koj yuav tsum tua kuv pov tseg lawm xwb. Vim hais tias nyob rau hnub ntawd nws twb tsis yog kuv lawm, tiam sis yog ib tug dab uas txaus ntshai heev li lawm xwb. Liaj Kuam kuj tau thov Faj Tim hais tias yog hais tias lwm hnub es Liaj Kuam tus me tub loj hlob tuaj, ces kom Faj Tim pab qhia txuj qhia ci mus rau nws tus me tub thiab no. Faj Tim thiaj li teb hais tias ua li ntawd tsis txhob txhawj, Faj Tim mam li ua li uas Liaj Kuam cov lus nws tau thov ntawd. Tag ntawd xwb ces Liaj Kuam lub cev txawm cia li txawv zuj zus. Nyob tsis tau lawm lauj, Liaj Kuam thiaj li txawm tib plhaw khiav si mus rau tom ntej zog xwb ua cas Liaj Kuam lub cev txawm cia li dhau rhees los mus yog tib tug txiv tsov txaij mus loj tsis loj, xav ua kua tw thiab hav xyoob mas nrov nqaj to mus rau puag tom tw roob lawm xwb. Thaum ntawd Paj Iab ces puag rawv nws tus me tub quaj quaj lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces Faj Tim lawv pab niam tub thiaj li txawm los mus txog ntua rau ntawm Paj Iab, thiaj li hais rau Paj Iab hais tias, Me nyab, tsis txhob quaj lawm, txawm li cas los ntshe neb txoj moo yeej los zoo li no lawm xwb, es mus peb kav tsij mus tsev twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Thaum ntawd Faj Tim thiab Dej Ntxhee nrog rau Nraug Txuj lawv thiaj li tau coj Paj Iab thiab nws tus me tub los mus rau puag tim zos lawm xwb. Nyob li lub sij hawm thaum Liaj Kuam thim rov qab los mus ces nws thiaj li txawm los mus nyob rau ntawm ib lub qab tsuas los mus tswj nws tus kheej nyob rau ntawd. Liaj Kuam los mus tswj nws tus kheej tau peb hnub los zoo yam li nws yeej tsis muaj peev xwm tswj tau nws tus kheej txia los mus yog lub cev tib neeg li lawm. Yog li no tsis muaj lwm txoj hauv kev lawm ces Liaj Kuam thiaj li txawm xav zoj txog rau nws tus xib fwb hauj sam. Liaj Kuam thiaj li nrov rig ncaj qha mus cuag mus ntsib nws tus xib fwb hauj sam. Thaum Liaj Kuam mus txog los tus xib fwb hauj sam ntawd nws kuj tseem tsis tau tuag thiab, tiam sis nws twb los laus heev li lawm. Nyob rau hmo ntawd yog ib hmo hli xiab 15 lub hli ntsa ntsa tag zog li. Ces lub sij hawm thaum ib tag hmo uas lub hli ntsa ntsa, qab ntuj pom kev txoog, ho pom kev lam lug rau qhov txhia chaw li ntawd. Ua cas tus txiv hauj sam txawm hnov tau hais tias zoo li muaj neeg xav tuaj ntsib nws. Ces tus txiv hauj sam nws thiaj li txawm tawm hauv lub tsev hauj sam tuaj mus txog rau sab nraum zoov. Ua cas nws txawm ntsia tuaj mus rau puag tom lub qhov rooj uas yuav nkag los mus rau hauv tsev hauj sam, vim hais tias lawv twb muab ua laj hlau los mus xauv thiab los mus liaj tag rau lawm. Tus txiv hauj sam saib mus ces ua cas txawm pom ib tug tsov txaij kua muag ntws si xwb quaj quaj los mus nyob rau sab nraud. Thaum tus txiv hauj sam pom dheev li no xwb ces nws twb paub hais tias tus ntawd yog Liaj Kuam lawm. Tus txiv hauj sam thiaj li txawm ncaj qha los mus txog ntua, ces tus txiv hauj sam thiaj li txawm muab lub qhov rooj qhib plho tam sim. Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Me tub, yog ua li cas rau koj lawm es hnub no koj ho los txog rau ntawm no? Thaum ntawd Liaj Kuam quaj quaj, nws quaj thiab nws ua suab tsov quaj nrov mlaug mlaug xwb. Tiam sis mas nws xav li cas rau hauv nws lub siab ces tus txiv hauj sam no yeej paub thiab to taub tag li ntag. Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Me tub, yog li ko xwb tsis txhob txhawj, los hauv no kuv mam li pab koj. Thaum no Liaj Kuam thiaj li txawm nkag plaws los mus rau sab hauv, ces tus txiv hauj sam ntawd txawm muab lub qhov rooj kaw kiag rau lawm. Tus txiv hauj sam thiaj li txawm coj kiag Liaj Kuam mus rau puag tom chav loj. Mas nyob rau puag tom chav loj tod ces cov hauj sam me lawv yeej mus pw rau lwm qhov chaw tag, qhov ntawd tsuas tshuav tib hoob uas yog tib chav nqha nrig cia lawm xwb. Thaum ntawd txawm pom tus txiv hauj sam mus zaum qhaib tes qhaib taw nyob rau ntawm ib tug mlom loj loj tag zog li. Thaum ntawd txawm pom dheev tus tsov los mus zaum khooj ywb zoo yam li ib tug dev los mus zaum ntua rau ntawd thiab txaij nraug kha xwb. Tus txiv hauj sam thiaj li txheev nws cov txuj ci khaws koob peb zaj tshuab rau hauv tais ntim dej thiab muab tshuab ywg tag mus rau Liaj Kuam lub cev. cia Liaj Kuam lub cev tsov ntawd mam li txia tau rov qab los mus yog nws lub cev tib neeg. Thaum ntawd Liaj Kuam kuj yog hais tias zoo siab heev li thiab ua tus txiv hauj sam tsaug tsis txawj tag. Tiam sis tus txiv hauj sam nws thiaj li txawm hais rau Liaj Kuam hais tias, Me tub, tam sim no kuv yuav pab kom tau koj, kom koj tau koj lub cev tib neeg li ko mus ib txhis ib txhis tsis tau lawm. Mas cov khawv koob txuj ci uas kuv ua rau koj no tsuas yog hais tias los mus pab koj tau ib ncua kev xwb, mas tsis paub hais tias thaum twg cov khawv koob no yaj tag, ces koj yuav rais rov qab los yog tus tsov thiab feeb tsis meej li qhov qub lawm. Kuv cov txuj ci khawv koob ces tsuas pab tau koj li no lawm xwb. Yog hais tias hnub twg koj hnov tau hais tias koj tus kheej txawv txav thiab koj yuav tswj tsis tau koj tus kheej lawm no ces koj khiav tuaj ntsib kuv, kuv mam li rov qab pab koj dua xwb. Lub sij hawm thaum zoo li ntawd tus txiv hauj sam hais li no mus rau Liaj Kuam, Liaj Kuam thiaj li txawm hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, es yog li no tsis muaj lwm txoj hau kev uas yuav pab tau kuv, kom kuv rov qab los tau kuv lub cev tib neeg li lawm los? Tus txiv hauj sam txawm teb ntua hais tias, Ub, tsis tau lawm nawb me tub. Vim lub sij hawm tam sim no ces tus nyuj dab tsov ntawd twb los mus nyob thoob tag rau koj lub nrog cev lawm. Nyob rau zaum no tsis yog neb koom ib lub cev xwb, tiam sis neb kuj tseem koom ib txoj sia lawm thiab. Yog kuv tua tus nyuj dab tsov hauv koj lub nrog cev tuag, ces koj los yeej yuav tsum tuag nrog nws mus ib yam nkaus li thiab. Twb vim li ntawd ntag me tub, es kuv los thiaj li tsis pom qab yuav pab koj li cas lawm thiab, thiaj li tshuav tib txoj hau kev tawm ntawm no rau koj lawm xwb. Thaum ntawd Liaj Kuam mloog tag nws thiaj li txawm quaj quaj, ces nws thiaj li txawm hais rau txiv hauj sam hais tias, Ua koj tsaug ntau nawb txiv hauj sam, es ntshe kuv yuav tau rov qab lawm. Tus txiv hauj sam thiaj li hais rau Liaj Kuam hais tias, Me tub, yog li ntawd ces mus saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb mog, ua dab tsi los xyuam xim nawb mog. Thaum ntawd los twb yuav kaj ntug lawm thiab, ces lub sij hawm no Liaj Kuam thiaj li tau ncaim ntawm lub vaj hauj sam ntawd no mus lawm. Liaj Kuam thiaj li txawm rov qab los mus txog ntua rau ntawm lub roob loj loj yav tag dhau los, uas Liaj Kuam tau nrog tus yawg Cov uas yog tus dab tsov ntawd sib txov siav nyob rau qhov chaw ntawd ntag. Nyob kiag rau mo ntawd xwb, ces tus dab tsov uas yog tus nyuj tsov ntawd twb tswj tau kiag Liaj Kuam lub siab lub ntsws lawm. Thaum ntawd thiaj li ua rau Liaj Kuam xav zoj hais tias, Kuv yuav tsum mus tua kom tau tus yawg Los Pav Suav ntawd rau pov tseg xwb li ntag, vim tus yawg Los Pav Suav ntawd no xwb thiaj li ua rau kuv zoo li no lawm. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb, kaj ntug txoog ntag lauj, ces txawm pom Liaj Kuam nws txawm cia li ncaj nraim los mus rau puag tim Hmoob zos lawm ntag. Ua cas thaum Liaj Kuam los mus txog ntua rau puag tid, ces Liaj Kuam kuj txawm nqa tau ib lub taub hau tsov thiab coj los mus tso nrov poog rau ntawm tus Los Pav Suav ntawd ib sab ntag. Tam sim no kuv twb tua tau tus tsov uas koj hais lawm ntag lauj. Tus Los Pav Suav ntawd thiaj li zoo siab hlo sawv tsees, muab qhib tsuag tsuag daws tag nrho lub hnab ntawd nthuav kiag saib no, ub, ua cas lub taub hau tsov ntawd yog tib lub nyuag taub hau tsov qus xwb. Tus Los Pav Suav thiaj li txawm hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Ub, lub taub hau tsov ntawm no mas tseem tsis tau yog tus tsov uas kuv kom koj mus tua ntawd lauj. Nws yog ib lub taub hau tsov qus tom hav zoov xwb. Mas yog hais tias hnub twg es koj muaj tsab peev xwm mus tua tau tus tsov uas kuv hais koj ntawd lawm mas, kuv mam li muab nyiaj muab kub ntau npaum li ntawd rau koj ntag. Hnub ntawd los kuj yog hnub uas tus Los Pav Suav nws tab tom yuav sawv kev rov qab lawm thiab. Tus Los Pav Suav thiaj li txawm hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Kuv los yuav sawv kev rov qab hnub no lawm thiab. Mas yog hais tias hnub twg koj tua tau tus dab tsov kuv hais ntawd lawm no ces, kuv mam li nqa nyiaj nqa kub kom tau tuaj rau koj ntag. Mas tseem tshuav kuv cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm no thiab. Yog hnub twg koj tua tau ces koj los tso xov rau lawv, lawv mam li tso xov tuaj rau kuv, ces kuv mam li tuaj ntsib kom tau koj nawb. Tus Los Pav Suav hais tag nrho li ntawd xwb ces nws txawm sawb sim tsuag tsuag tag nrho ces nws txawm rov qab lawm lauj. Tus Los Pav Suav ntawd nws kuj muaj ib tug tub qhe nrog nraim nws ev khoom thiab. Tus Los Pav Suav sawv tsees txib kiag nws rab ntaj rau ntawm duav. Tus Los Pav Suav ua ntej los, ho nws tus tub qhe txawm cab kiag tus txiv nees xob uas thauj ib co ntsa ntau ntau rau saum tus txiv nees lub nraub qaum raws qab. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tus Los Pav Suav thiab nws tus tub qhe ntawd nkawd txawm mus ploj rau puag tim ntug zos lawm. Tus txiv tuam Los Pav Suav no nkawd nyuam qhuav mus dhau plaws ntawm lub zos Hmoob no tsis deb xwb, ua cas txawm sib tshwm plaws puag pem ib tsob qab ntoo los mus thaiv kiag nkawd hauv ntej lawm thiab. Tus ntawd ces rov qab yog Liaj Kuam xwb. Thaum no tus txiv tuam Los Pav Suav nws yeej tsis ntshai li ntag, ces tus txiv tuam Los Pav Suav thiaj li hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Ub kwv tij, kuv twb hais rau koj hais tias yog hais tias koj mus tua tau tus dab tsov ntawd lawm no, ces kuv mam li muab nyiaj rau koj no ne, ua li cas koj haj tseem los thaiv kuv kev ntawm ko thiab? Thaum no Liaj Kuam thiaj li teb ntua hais tias, Kuv twb tua los rau koj lawm ne, ua cas koj ho tsis muab nyiaj rau kuv? Koj yuav tsum them nyiaj rau kuv xwb xwb mas thiaj li tag. Yog hais tias koj tsis them nyiaj rau kuv, kuv los yuav tsis tso koj dim kiag li thiab ntag. Thaum ntawd tus txiv tuam Los Pav Suav nws twb tsis ntshai, nws ces luag luag xwb. Tus txiv tuam laj pav Suav thiaj li hais kiag hais tias, Tau kawg, tsis ua li cas. Yog hais tias koj xav tau nyiaj no los kuv mam li muab rau koj los tau kawg. Ces tus txiv tuam laj pav Suav ntawd txawm mus thau kiag tau nws lub hnab los txog, nws thiaj li txawm tshawb tsuag tsuag tshawb tsuag tsuag, pom tus txiv tuam laj pav Suav ntawd muab ib lub hnab coj los mus qhib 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 qhib, muab txoj hlua ntawd daws tshem kiag xwb ua cas tshwm plaws tib tug nyuj ciab dub nciab ya nrov fwj los mus nrau tib tag nrov nphooj rau Liaj Kuam hauv siab, xav ua rau Liaj Kuam dhia npau nrog rau puag tod, swb zawg txhos caug ntua rau hauv av. Tus nyuj ciab mas tseem ya nrov le npaum nkaus li ib tug muv doom xwb. Liaj Kuam ntsia zoj tus nyuj ciab ya nrov fwj liab ploog rov qab tuaj. Liaj Kuam qhov muag liab ploog thiab ntag thiaj li npuaj tib tag ua rau tus nyuj ciab ntawd tawg nrov nphaj tas sim. Liaj Kuam sawv tsees los plhws plhws hauv siab xwb, nws tsis ua li cas hlo li thiab ntag. Thaum ntawd mam li ntsia kiag mus rau tom tus txiv tuam laj pav Suav, nws rov qab muab lub hnab khi khi coj mus ntsaws nkaus rau lawm. Tus txiv tuam laj pav Suav thiaj li txawm luag ib suab nrov nrov tag nrho. Ces tus txiv tuam laj pav Suav thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ub, zoo siab kawg, uas hnub no wb rov qab tau sib ntsib lawm yawg Khuj. Tam sim no koj los nyob rau hauv nyuag Hmoob lawv lub cev lawm, mas saib ntxim li koj kuj muaj txuj ci siab lawm thiab lauj. Yog hais tias kuv tsis siv nyuag Hmoob no tuaj ntxias koj, mas ntshe koj yuav tsis los nrhiav kuv li, mas ntshe kuv yuav ceeb laj nrhiav tau koj lauj. Lub sij hawm tam sim ntawd kiag xwb ces ua cas yawg Khuj uas yog nyob rau hauv Liaj Kuam lub cev, nws paub kiag hais tias txhua yam teeb meem uas tshwm sim ntawm no ces txawm yog tus txiv tuam laj pav Suav no lub tswv yim xwb los sav. Mas tus txiv tuam laj pav Suav ntawm no thiab yawg Khuj nkawd yeej muaj teeb meem nyob rau sab Suav teb los mus lawm. Nkawd ob tug ntawm no yeej sib raws sib tua li ntawd los mus ntev loo, tiam sis vim yawg Khuj cov txuj ci siab thiab loj tsis npaum li tus txiv tuam laj pav Suav ntawm no. Yog li lub sij hawm thaum tus txiv tuam laj pav Suav ntawm no nws mus kev deb lawm, ces yog li no yawg Khuj thiaj li txawm los mus muab tus txiv tuam laj pav Suav no poj niam tub se tua tuag tag nrho, thiaj li ua rau tus txiv tuam laj pav Suav no chim siab heev, ces nws thiaj li raws tus yawg Khuj no tua tuaj txog ntua rau sab teb chaws ntawd. Thaum ntawd yawg Khuj thiaj li txawm hais kiag rau tus txiv tuam laj pav Suav ntawd hais tias, Yawg Khaiv, txawm li cas los hnub no koj thiab kuv wb txoj kev ntsim siab yav tag dhau los, wb yuav tsum muab coj los mus txiav txim rau hnub no kom tiav xwb xwb li ntag. Hnub no yog hais tias kuv tsis tuag ces koj yeej tsum tuag xwb, yog hais tias koj tsis tuag ces kuv yeej tsum kawg tuag xwb ntag. Yawg Khaiv thiaj li teb ntua rau yawg Khuj hais tias, Zoo kawg nkaus li, sim tos saib seb ua li koj txuj ci ho yuav heev npaum li twg. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces txawm pom yawg Khuj nyuam qhuav dam kiag tau ib tug pas paj dawb, muab plhws kiag cov nplooj ntawd tawm tag nrho xwb ua cas txawm siv txia ntshis los mus yog tib rab ntaj mas tsuas paub hais tias ncho pa dub nciab tuav rawv rau ntawm nws sab tes xis lawm xwb. Lub sij hawm ntawd kiag tib xwb ntag ces yawg Khaiv thiaj li thau hlo rab ntaj ntawm tus txiv nees xob los mus. Nkawd ob leeg thiaj li rhia rheev ob sab tuaj mus sib tim ntaj nrov thib theeb rau hauv nruab nrab ua txim mas tawg liab vog. Thaum nkawd siv nkawd ob rab ntaj dhia tuaj sib tim nres rheev rau hauv nruab nrab, ib cheeb tsam ntawm qhov uas nkawd nyob ntawd ces muaj peev xwm nrov voog rau ob sab, xav ua rau ib cheeb tsam ntawd ces du lug lawm xwb ntag. Nkawd ob leeg thiaj li sim siv zog tib ntiag ua rau nkawd thaub nchos rau ob sab. Thaum nkawd rov qab ya plaws tuaj, ces yawg Khaiv thiaj li tshuav tib tawb rau yawg Khuj hauv siab ua nrov nrheeb txim tawg liab vog, xav ua rau yawg Khuj pov rhees rau lawm rau puag tod. Yawg Khuj rov qab sawv tsees ya plaws tuaj thiab. Yawg Khuj thiaj li tshuav tib teg nws rab ntaj tuaj mus rau yawg Khaiv. Yawg Khaiv muab nws rab ntaj los mus coog nkaus tam sim, ua rau yawg Khaiv ib sab ho caug txhos caug ntua rau hauv av. Tos nco xwb ces yawg Khuj twb ncaws nrov nphooj rau yawg Khaiv hauv siab, ua rau yawg Khaiv pov rhees rau lawm rau puag tod, xav ua rau yawg Khaiv ntuav kiag tau ib khawv ntshav lawm thiab ntag. Thaum ntawd yawg Khaiv thiaj li sawv tsees los txheev kiag nws cov txuj ci khawv koob tag nrho, tua tib teg nkaus nws rab ntaj tuaj mus, pom rab ntaj mas ci liab ploog tuaj mus rau yawg Khuj xwb. Thaum ntawd yawg Khuj thiaj li ya plaws tsuav nws rab ntaj los mus coog nkaus ua rau yawg Khaiv rab ntaj tu nrho ob yam. Lub sij hawm ntawd yawg Khaiv ntsia zoj, ua cas yawg Khuj txuj ci txuj kum yuav loj ua luaj li lawm thiab. Mas saib ntxim li tus nyuag Hmoob Liaj Kuam ntawd no lub cev yuav muaj txuj ci khoom heev li ntag. Thaum nkawd ob lub cev los mus nyob koom ua ib lub cev lawm thiaj li khoom thiab muaj zog tag npaum li ntawd. Thaum ntawd yawg Khaiv ntsia zoj tsis tau lawm ces yawg Khaiv thiaj li txawm tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab, tau muaj thaj tsam li plaub tsib tug nyuj ciab ntawd ntag. Yawg Khaiv thiaj li txheev zoj nws cov txuj ci, tshuab kiag tag nrho mus rau hauv cov nyuj ciab ntawd, ua rau cov nyuj ciab ntawd txawm cia li ciaj sia nti zaum pes zaws. Yawg Khaiv thiaj li npuaj tib teg xwb ua rau cov nyuj ciab ntawd mas ya nrov fij fwj npaum nkaus li koj tua ib rab phom tom no nrov nphij nphaj pais es cov mus txwv ya mus xwb ntag. Tiam sis thaum cov nyuj ciab ya tuaj mus ntsau tib teg nrov nphij nphooj rau hauv yawg Khuj lub cev, ua txim mas tawg liab pes vog, cov nyuj ciab ntawd mas tawg tag li, Ua cas zaum no cov nyuj ciab ntawd tsis muaj peev xwm ua tau li cas rau yawg Khuj li lawm thiab. Tos nco xwb ces yawg Khuj twb ya plawv tsuav nws rab ntaj tib teg tuaj mus ntob nkaus rau yawg Khais hauv siab, xav ua rau yawg Khais pov rhees, hauv siab ntug rhe ib kab loj li loj lawm xwb, ntshav mas ntws si liab ploog los mus. Thaum ntawd yawg Khuj nqa loo rab ntaj ya plawv nkaus tib teg rov qab tuaj rau yawg Khais dua ntxiv thiab. Yawg Khais pom raws li ntawd ces yawg Khais thiaj li txawm rub rhe nws tus tub txib tub hu ntawd coj los cug nkaus rau yawg Khuj rab ntaj. Yawg Khuj thiaj li nkaug tib teg ua nws tshab plaws ntawm tus tub txib ntawd hauv siab, ua rau tus niag ntaj uas yog lub ntsis ntaj ntawd twb yuav luag chob ntxiv rau yawg Khais thiab. Yawg Khais thiaj li ncaws tib teg rau ntawm tus tub qhe ntawd nraub qaum, ua rau tus tub qhe ntawd ya plaws los mus tswm tib teg rau yawg Khuj, ua rau yawg Khuj thaub ncho rau puag tom ntej. Yawg Khuj thiaj li rho hlo nws rab ntaj, ua rau tus tub txib tub qhe ntawd tuag kiag tam sim ntawd. Yawg Khais ntsia zoj ub ntshe yuav tsis tau lawm lauj. Ces yawg Khais thiaj li siv kiag nws cov txuj ci khawv koob txheev zoj tag nrho xwb. Yawg Khais thiaj li txawm npuav kiag tau ib pas dej tshuab ywg lawg rau nws lub cev tag nrho khoov ntshis rau hauv av. Ces yawg Khais txawm siv txia ntshis los yog tib tug tsov dub qhov muag mas liab ploog lawm thiab xwb ntag. Thaum yawg Khuj pom dheev yawg Khais txia los mus ua tus tsov dub li ntawd lawm, yawg Khuj thiaj li nqov kiag ib suab nrov nrov rau saum ntuj xwb, txia ntshis los yog tib tug tsov nplooj suab mas tseem haj yam loj tshaj tus tsov dub ntawd lawm thiab. Thaum no tus tsov nplooj suab thiaj li ya ntxiag puag tod tib plhaw tuaj mus ntho tus tsov dub, los mus xa tib kauj tib teg rau ntawm tus tsov dub ib sab xwb pwg ntawd, ua rau tus tsov dub quaj ib suab nrov tsis nrov. Tus tsov dub lub zog ces twb tawm tsam thiab yeej kov tsis yeej tus tsov nplooj suab ntawd kiag li. Pom tus tsov nplooj suab ces muab tus tsov dub fiav sawv si nrov pij pij poog poog rau qhov ub qhov no. Thaum ob tug tsov ntawm no los mus sib tog ces tus tsov nplooj suab uas yog yawg Khuj txawm ya ntxiag los mus ntho nkaus tau tus tsov dub sab ko taw fiav tib teg ua rau tus tsov dub ntawd ya plaws. Tus tsov dub txawm cia li txia ntshis rov qab los yawg Khais lub cev, ya loo los mus txawb ntua caij kiag rau saum nws tus txiv nees xob nraub qaum lawm xwb. Thaum ntawd tus tsov nplooj suab thiaj li ya ntxiag plhaw sab puag tom no los mus, ua cas tib lub sij hawm ntawd tawg nrov poog rau hauv nruab nrab, xav ua rau yawg Khuj uas yog tus tsov nplooj suab ntawd thaws rhe pov rhees rov qab. Ua cas ib cheeb tsam ntawd ncho pa lug xwb, thaum cov pa dua ntawd tag nrho, nyob kiag rau ntawm yawg Khais hauv ntej muaj plaub tug txiv tsov nplooj suab liab mas loj tsis loj thiab lauj. Thaum pom dheev li ntawd xwb ua rau yawg Khuj poob siab nthav xav zoj rau hauv siab hais tias ua cas cov dab tsov ntawm no los qhov twg los, ua li cas lawv tseem los mus pab yawg Khais lawm thiab. Nyuam qhuav xav kiag li ntawd xwb yawg Khais twb luag ib suab nrov nrov thiab hais kiag rau yawg Khuj hais tias, zaum no sim saib seb ua li koj ho yuav muaj peev xwm heev npaum li twg lawm thiab os. Nej cia li ua hauj lwm rau kuv tam sim no. Pom dheev plaub tus txiv tsov ntawd ya ntxiag los mus txawb ntua rau plaub sab zam zis. Tus tsov nplooj suab uas yog yawg Khuj nyob rau hauv nruab nrab ho plaub tug ncig yees rau plaub sab. Lub sij hawm ntawd kiag xwb thiaj li txawm muaj ib tug txiv tsov tib plhaw los mus mos ntho yawg Khuj uas yog tus txiv tsov nplooj suab nyob rau hauv nruab nrab. Nkawd ob leeg sawv tsees zoo ib yam li tib neeg siv ob sab tes los mus sib npuaj nrov nplig mig mloog mloog. Muaj ib tug twb ya ntxiag los mus ntho nkaus tau yawg Khuj sab ko taw rub rhe, ua rau yawg Khuj vau ntiag nrov poog rau hauv av. Ib tug twb tib plhaw sab puag tod los mus mos ntho caij kiag rau saum yawg Khuj nraub qaum lawm thiab. Ib tug twb ya ntxiag los mus ntho nkaus tau yawg Khuj sab tes. Plaub tug txiv tsov no thiaj li txawm sib koom muab yawg Khuj dua thiab muab yawg Khuj tos, ua rau tus dab tsov yawg Khuj ntawm no mas sab tshaj plaws ntshav ces liab vwb vog lawm xwb. Yawg Khuj thiaj li siv siv zog tag nrho nws lub zog ntiag tib teg ua rau plaub tug txiv tsov ntawd thaws plhaws, ya plaws nrov pij poog rau plaub sab. Tiam sis mas lawv yeej tsis ua li cas li, lawv zam zis rov qab los lawm xwb. Yawg Khuj ntsia zoj ub tsis tau lawm lauj, plaub tug tsov ntawm no lawv muaj txuj ci siab heev li. Yog yuav tawm tsam li no mus txuas ntxiv xwb ntshe yuav tsis tau lauj. Thaum yawg Khuj xav zoj li ntawd ces yawg Khuj thiaj li txawm tib plhaw muab hauv kev khiav kiag mus rau sab pem no. Ces tus tsov nplooj suab uas loj tshaj plaws ntawd twb ya plaws sab puag nrad los mus mos ntho caij kiag rau saum yawg Khuj nraub qaum lawm ntag. Thaum ntawd tus tsov ntawd thiaj li txawm xo tib teg rau ntawm yawg Khuj xwb qwb, ua rau yawg Khuj quaj ib suab nqos ib suab nrov nrov tam sim ntawd. Peb tug tsov uas tseem nyob rau sab puag nrad twb ya ntxiag los mus txog ntua lawm thiab lawv rov qab los mus muab yawg Khuj dua dua. Thaum ntawd ib tug tsov thiaj li npuaj tib teg ua rau tus tsov yawg Khuj ntawm no sab plhu ntawd ntuag rhe, laws rhe ib daim tawv ntawd nrov ntshis rov qab ntag. Thiaj li txawm ua rau tus tsov ntawm no txia ntshis rov qab los mus yog liaj kuam lub cev tib neeg. Thaum zoo li ntawd ces twb yog hais tias lawv tau muab tus dab tsov uas tus nyuj tsov ntawd tua tuag lawm. Tiam sis thaum no mas Liaj Kuam sab plhu uas yog nyob rau sab xis ntawd ntuag rhe, lawm rhe tam sim ntawd ntag, yeej pom pob txha dawb paug lawm xwb. Ua rau Liaj Kuam ces tshuav tuag lawm xwb, Liaj Kuam ntsia zoj tsis tau lawm lauj. Cov dab tsov ntawm no coob dhau ua cas kuv txawm siv sab tag npaum li no li lawm thiab. Liaj Kuam thiaj li ua kiag nws ib lub txuj ci tuav tib teg nrov nphooj rau tus txiv tsov loj ntawd ua nws thawm rhe rov qab. Saib zoj, ub, tsov coob dhau li lawm, yog tib co uas muaj muaj txuj ci xwb. Thaum ntawd Liaj Kuam ntsia zoj tsis tau ces Liaj Kuam thiaj li thau kiag nws rab riam hauj sam uas yog rab me nyuam chais hauj sam ntawd, txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho ua kiag nws txiv zaj txuj ci khawv koob uas yav ntuj puag thaum es Liaj Kuam txiv tau qhia rau Liaj Kuam ntawd. Liaj Kuam thiaj li txawm muab rab me nyuam chais ntawd nkaug tib teg rau hauv av xwb nrov poog tam sim. Ces Liaj Kuam lub cev thiaj li yaj ntshis qhov chaw ntawd mus, nws thiaj li khiav dim thiab tawm tau ntawm qhov chaw ntawd mus lawm xwb. Yog li lub sij hawm thaum Liaj Kuam twb mus dhau plaws ploj ntais ntawd lawm, ces plaub tug txiv tsov ntawd thiaj li txawm ncaj qha los mus txog ntua rau ntawm yawg Khais. Lub sij hawm ntawd xwb yawg Khais thiaj li hais kiag rau plaub tug txiv tsov ntawd hais tias, ua nej tsaug ntau nawb, qhov uas nej los pab kuv, yog hais tias nej tsis los pab kuv mas ntshe kuv yeej tawm tsam tsis tau nyuag ntsej muag ntawm no kiag li ntag. Plaub tug txiv tsov ntawm no ces txawm yog plaub kwv tij tsov ntag. Lawv thiaj li txawm teb ntua ua suab nyooj lawg hais tias, tsis ua li cas, koj twb muab nyiaj ntiav peb ntau heev li lawm thiab tsis tas li ntawd los koj kuj tseem saib xyuas hlub peb poj niam tub se zoo heev li thiab. Mas yog li no hauj lwm me me quav li no xwb peb yeej yuav tsum ua kom tau rau koj xwb. Thaum plaub tug txiv tsov ntawd hais tag nrho li ntawd xwb ces plaub tug txiv tsov uas yog plaub kwv tij tsov no txawm cia li mus ua ko tw mas fiav sawb si mus ploj rau puag pem hav zoov tag lawm. Thaum ntawd ces yawg Khais uas yog tus txiv tuam los pav Suav no tus tub qhe los tuag lawm thiab, ces nws thiaj li txawm tau cab nws tus txiv nees thiab thauj cov ntaub cov xov li ntawd rov qab los mus lawm xwb. Lub sij hawm thaum uas Liaj Kuam khiav dim, Liaj Kuam thiaj li txawm los mus txog rau ntawm ib lub kwj ha ces Liaj Kuam sab plhu ntuag tag nws sab heev li. Liaj Kuam thiaj li tau los mus tsaus muag nyob rau ntawm lub kwj ha ntawd lawm. Liaj Kuam twb los mus pw ib hmos kaj ntug li ntawd, ua cas thaum tsim los pom pom kev tag zog, tiam sis mas Liaj Kuam kuj tseem tsis tau tuag thiab. Thaum ntawd mas mob Liaj Kuam sab plhu heev li, ces Liaj Kuam thiaj li txheev txuj ci khawv koob tshuab foob tag mus rau nws sab plhu. Los zoo yam li Liaj Kuam sab plhu nws yeej to loj dhau, yeej to txog ntua rau pob txha li lawm ntag. Ces thaum ntawd mob heev Liaj Kuam yeej mus tsis taus li, nws thiaj li txawm ua tiag nkag nkag mus txog rau puag tim ib lub qab tsuas. Sab dhau ces Liaj Kuam kuj txawm mus pw rau tid, nws txawm cia li tsaus muag li lawm thiab. Ua cas Liaj Kuam txawm cia li pw pw li ntawd ces nws txawm npau suav ua cas txawm pom nws niam thiab nws txiv nkawd los txog. Ces nkawd txawm nqa tau ib teg tshuaj rau ntawm nkawd ob sab tes los txog rau ntawd ces nkawd txawm hais rau Liaj Kuam hais tias, me tub, ua li cas koj yuav txom nyem tag npaum li no? Tsis txhob ntshai nawb mog. Niam thiab txiv twb los txog rau ntawm no lawm, es niam thiab txiv mam li los mus kho koj qhov mob rau koj. Ces thaum ntawd txawm pom nkawd txawm cia li muab cov nplooj ntawd coj los mus so so rau Liaj Kuam sab plhu tag li ntawd xwb. Ces ua cas nkawd txawm cia li rov qab lawm, Liaj Kuam thiaj li txawm hu hu nws niam thiab nws txiv nkawd ua rau Liaj Kuam cia li tsim dheev hauv nruab dab ntub los. Ces yog ib tag hmo dua ua cas Liaj Kuam mloog rau ntawm nws sab plhu, ces ua cas Liaj Kuam sab plhu txawm cia li loog loog lawm xwb ho tsis tshua hnov mob luaj twg lawm. Liaj Kuam thiaj li txawm cev tes los mus xuas no, Liaj Kuam sab plhu ntshav twb tu, ho twb pib khov pib nkoog lawm ntag. Yog li Liaj Kuam kuj txawm tau los mus nyob rau ntawm lub qab tsuas ntawd los mus kho kho nws sab plhu thiab kho nws tus mob. Ces thaum Liaj Kuam sab plhu ntawd twb zoo ces Liaj Kuam sab plhu ntawd cawv lawm lauj, tsis zoo nkauj li. Ho ntawm Liaj Kuam sab qhov muag ntawd no los cawv lawm thiab tib lub phem phem tas zaj tas zog li los. Liaj Kuam txaj txaj muag ces nws txawm cia li tsis mus nram zos lawm. Txawm hais tias tus dab tsov tus nyuj tsov uas nyob rau hauv Liaj Kuam lub nrog cev ntawd yuav raug cov tsov ntawd muab tom tuag li ntawd lawm los Liaj Kuam kuj txaj txaj muag yuav rov qab mus rau nram zos. Tsam ib ntsis muaj tib neeg pom ces luag ho yuav ceeb luag ho yuav ntshai. Liaj Kuam kuj xav lawm ntau zaus hais tias twb zoo li no lawm, ces Liaj Kuam yuav rov qab mus cuag nws poj niam me nyuam no, tiam sis mas Liaj Kuam kuj xav hais tias kav liam puas chawj. Vim lub sij hawm tam sim no Liaj Kuam twb tsis zoo li tus thaum ub nws lub ntsej muag phem phem dab dab tuag li ntawd. Xyov mus txog es nws tus poj niam puas tseem yuav nyiam nws thiab puas tseem yuav hlub nws lawm thiab no. Liaj Kuam thiaj li lam ua ib siab nyob rau puag pem hav zoov li ntawd lawm xwb. Tsis ntev tom qab ntawd xwb ces Liaj Kuam thiaj li ntaus tau ib daim hlau los mus npog plooj rau nws sab ntsej muag sab xis ntawd lawm. Thaum Liaj Kuam mus txog rau nram Hmoob tej zej tej zos, tsis hais yuav yog zos Nplog zos Pub Thawj zos dab tsi los, lawv thiaj li tsis paub hais tias Liaj Kuam yog leej twg. Nyob los muaj ib hnub ces kuj txawm muaj ib niam txiv nkawd coj nkawd ib tug me tub thiab hnub nyoog thaj tsam li 7 lub xyoo nrog nkawd tuaj ua ke. Lawv pab niam txiv tub ntawm no txawm yuav tuaj mus saib niam tais thiab yawm txiv nyob lawm ntuj deb kev ncua ntev. Twb yog hais tias niam tais thiab yawm txiv nkawd tau xa xov tuaj rau tus ntxhais thiab tus vauv hais tias lub hli xiab tom ntej no xwb ces cov tub lawv yuav tau ib tug nyuj thiab yuav muab coj los mus hu niam tais thiab yawm txiv nkawd plig, es li cas los kom cov ntxhais cov vauv cia li tuaj mus koom kom tau xwb xwb li no. Yog li ntawd ntag, txawm hais tias ntuj deb kev ncua ntev los khub niam txiv ntawm no thiaj li yuav mus kom tau xwb xwb li. Tus txiv lub npe hu ua Phaj, ho tus niam lub npe hu ua Zuag. Nkawd tus me tub uas nkawd coj nrog nkawd mus ntawd lub npe hu ua Cuab no. Ces thaum lawv peb niam txiv tub twb tuaj mus txog rau nruab nrab ke lawm, ces lawv txawm tuaj mus ntsib ib pab neeg phem muaj coob thaj tsam li plaub tsib leeg ntawd ntag. Mas lawv yeej nqa raws ib neeg ib tug qws rau ntawm tes li ntag. Mas tsis paub hais tias ua li cov neeg phem ntawd ho mus ua dab tsi los txog rau qhov chaw ntawd thiab. Tib neeg yeej keev keev tuaj mus nrhau kuj tsis ntsib teeb meem dab tsi ua cas nyob rau zaum no es Phaj lawv pab niam txiv tub tuaj txog rau ntawd ces txawm tuaj mus ntsib pab neeg phem no. Cov neeg ntawm no mas nws yog ib co neeg Nplog xwb tsis yog Moob. Ua cas cov neeg Nplog ntawd txawm los mus muab lawv vij tag nrho. Ces muaj ib tug ntawd thiaj li txawm txav zog los rau ntawm Zuag, Zuag los kuj tseem hluas zoo nkauj thiab. Nws thiaj li txawm los tuav kiag Zuag lub ntsej muag, tiam sis mas Zuag tib ntiag rho plaws, nti nrov phib thiab hais tias, Niag ntsej muag dab, koj ua dab tsi li koj rau kuv? Ua li cas koj yuav qias neeg tag npaum li koj? Thaum ntawd kiag xwb ces Phaj thiaj li thau hlo nws rab riam hauv duav si los mus txog ntua. Phaj thiaj li txawm muab nws rab riam taw ntshis mus rau cov Nplog ntawd thiab hais tias, Nej cov ntsej muag Nplog ntawd nej ua cas nej yuav siab phem tag npaum li ko? Pom peb dhau kev xwb ua cas nej yuav saib tsis taus peb kiag li? Nej yuav txav ces txav, yog hais tias nej tsis txav leej twg tseem txav los ze thiab, kuv yuav nkaug ua rau tus ntawd plab tshau lug ntag. Tiam sis mas Phaj nkawd cem cem thiab hais li ntawd mus rau cov Nplog los cov Nplog yeej tsis paub. Cov Nplog ces luag nqhuab npho xwb thiab hais lus li cas rau nkawd los nkawd yeej tsis paub li thiab. Nyuj mus nyuj ho twm mus twm lawm xwb. Tiam sis mas cov tub hluas Nplog li no lawv yeej paub hais tias Phaj thiab Zuag nkawd mas yeej yog hais tias cem lawv kawg nkaus li thiab. Thaum ntawd xwb muaj ib tug thiaj li nam zog, tos nco xwb ces Phaj twb tshuav tib teg nws rab riam mus rau tus Nplog ntawd no. Ua cas tus Nplog ntawd txais nkaus tau Phaj rab riam xwb. Cov Nplog ntawd no ntxim li yuav yog ib co Nplog uas txawj txuj lawm thiab ntag. Ces tus Nplog ntawd thiaj li txawm tib ntiag xwb ua rau Phaj rab riam ntawd sab tes txawm cia li plam plhuav poob nthav rau puag nram qab ke. Tus Nplog ntawd thiaj li xa ib nrig thiab ib ncaws taw ua rau Phaj do lam nrov poog rau puag tod ua nws ncho pa lug. Thaum ntawd Phaj ces sab li sab xwb ntsub ntsub nyob rau puag tod lawm xwb. Muaj ob tug thiaj li txawm los mus nthos nkaus thiab tuav kiag Zuag ob sab tes. Zuag ces quaj qw thov kom pab tag zaj tag zog, siv zog ntiaj npaum li cas los yeej tsis plam li lawm ntag. Thaum ntawd ces Cuab uas yog Phaj thiab Zuag nkawd tus tub thiaj li txawm nthos nkaus tau ib yav qws ntev nkaus li ib yag npab, coj los mus ntaus tib teg nrov nphij nphooj rau ob tug hluas Nplog uas tuav rawv Zuag ob sab tes ntawd. Muaj ib tug thiaj li txawm ncaj qha los mus ntsiab nkaus tau tus qws tib chua ua rau Cuab tus qws plam plhuav ntawm nws sab tes, ua rau Cuab txawm cia li vog nteg mus rau hauv av. Tus tub hluas Nplog ntawd thiaj li txawm nthos nkaus tau Cuab lub ntsej tsho nqus zis lub nrig ntaus tib teg mus rau Cuab no ua cas thaum lub nrig tuaj ti nkaus cua nrov voog tuaj rau ntawm Cuab lub ntsej muag xwb. Thaum ntawd txawm cia li pom rhais leej twg txawm siv txais nkaus tau tus tub hluas Nplog ntawd sab tes, tib nyem tib fiav xwb ua rau tus tub hluas Nplog ntawd pov rhees nrov poog rau puag tod. Mam li ntsia rheev no ua ciav txawm yog ib tug hluas hnub nyoog thaj tsam li 30 lub xyoos, muaj ib daim hlau los npog nws lub ntsej muag lawm, tsuas tseg ob lub qhov muag tshwm lawm xwb. Tus ntawm no ces txawm yog Liaj Kuam ntag. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li nyo ntshis los mus tsa kiag tus me tub Cuab ntawd thiab hais tias, Me tub, koj puas ua li cas sawv los? Cuab thiaj li mam sawv los txog thiab teb ntua hais tias, Kuv tsis ua li cas txiv hlob. Thaum ntawd xwb ces Cuab thiaj li khiav si mus rau puag tom nws txiv. Phaj thiaj li puag kiag Cuab ces Phaj thiaj li txawm sawv tsees. Thaum ntawd kiag xwb Liaj Kuam thiaj li txawm hais kiag rau ob tug Nplog uas tseem tab tom tuav rawv Zuag ob sab tes ntawd hais tias, Neb cia li tso nws tam sim no, yog hais tias neb tsis tso nws ces neb tsis txhob tu siab rau kuv, thiab yog hais tias nej cov ntsej muag ntawm nej tsis xav tuag no ces kav tsij khiav mus kom tag. Yog hais tias nej tseem tsis khiav mus, kuv suav ib nto peb saum ntej no, ces nej txhua tus ntawm nej yeej tsum sab xwb xwb li ntag. Ua li cas cov Nplog ntawd mloog zoj, ua li cas tus neeg ntawm no yog leej twg ne? Ua li cas nws txuj kuv yuav paub lus Nplog zoo ua luaj li thiab? Cov Nplog thiaj li txawm teb ntua hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm koj yog leej twg? Ua li cas koj ho yuav paub peb cov lus zoo ua luaj li? Liaj Kuam twb tsis tau teb, tos nco xwb ces Liaj Kuam twb ntaus thiab ncaws nrov nphij nphooj ua rau ob tug hluas Nplog uas tab tom tuav rawv Zuag ob sab tes ntawd ua nws pov rhees rau ob sab. Liaj Kuam twb txawb ntua nyob kiag rau ntawm Zuag ib sab lawm thiab. Thaum Zuag plam plhuav ces Zuag thiaj li khiav si los mus qawm Liaj nws ib txiv tub nyob rau nrad. Thaum no Liaj Kuam thiaj li hais kiag rau cov Nplog hais tias, Nej txuj ci nyob nyuag li no xwb, ua li cas nej txawm siv los ua neeg phem khub noj khub haus li no lawm thiab? Nej pom luag tej poj niam zoo nkauj xwb es nej txawm siv yuav muab luag tej poj niam mos daim li no los? Es nej yeej tsis txaj muag rau lub ntuj thiab daim av kiag li los? Luag tus txiv twb nyob rau ntawd ntsia ntsoov na, ua li cas nej yuav tsis paub txaj muag kiag li? Muaj ib tug Nplog ntxim li yuav yog tus thawj coj ntawm lawv pab ntawd lawm ntag thiaj li zam zis sab puag pem los hnub nyoog thaj tsam li Liaj Kuam thiab ntag. Nws thiaj li txawm hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Koj cov txuj ci tshaj li kawg nkaus li. Zaum no kuv yuav tsum nrog koj sim xwb xwb mas thiaj li tag, seb ua li koj txuj ci ho yuav heev npaum li cas thiab. Tus Nplog ntawd thiaj li nqus zog lub nrig ntaus tib teg pem tuaj xwb ua cas tuaj txog ntua rau ntawm Liaj Kuam hauv siab nrov nphab ua txim mas tawg liab vog, xav ua rau tus Nplog ntawd thaub qab pem ncho. Ces Liaj Kuam twb fiav si ncaws nws sab ko taw puag nram no sib qhaib tuaj mus nrov nphooj rau tus Nplog ntawd lub xwb qwb, ua rau tus Nplog ntawd txhos caug ntua ntuav ntshav qhi, nov qab hliav tas si lawm ntag. Ces muaj li plaub tus hluas Nplog ntawd ntsia zoj tsis tau lawm lauj. Ua li cas tus nyuag Hmoob no txhuj kum yuav muaj txuj ci loj ua luaj li thiab? Pom dheev plaub tus hluas Nplog ntawd khiav si mus ploj ntawd rau puag pem qaum kev. Thaum ntawd kiag xwb ces Liaj Kuam nyuam qhuav txav zog los mus txog ntua rau ntawm uas Phaj lawv pab niam txiv tub no xwb, cov Nplog twb rov qab tshwm zom pes zaws los, lawv twb mus nqa tau lawv cov phom nta nrov nrhij nrhawj taw ntshis tuaj mus rau Liaj Kuam lawm ntag. Lawv thiaj li hais kiag rau Liaj Kuam hais tias, Koj muaj txuj ci zoo kawg nkaus li thiab koj cov txuj ci mas nrawm heev, peb yeej tsis pom kiag li ntag. Tiam sis mas peb xav paub seb ua li koj cov txuj ci thiab peb lub mos txwv no, peb cov mos txwv ntawd nws yuav nrawm tshaj koj cov txuj ci los koj cov txuj ci yuav nrawm tshaj? Liaj Kuam thiaj li hais kiag hais tias, Yog hais tias nej xav paub no ces kuj sim xwb. Nej cov ntsej muag ntawd nej twb xav hais tias ntshe nej ntshai nej khiav mus tag lawm no, ua li cas nej haj tseem yuav los phov siav tuaj thiab? Thaum ntawd cov Nplog yeej tsis hais dab tsi ntau kiag li ntag, lawv thiaj li taw ntshis lawv cov phom tua nrov npij nphaj tuaj mus rau Liaj Kuam. Ua li cas Liaj Kuam mas ceev tsis ceev, yaj ntshis puag nrad xwb ces Liaj Kuam twb muab lawv cov ntsis phom los tuav sau kiag ua ib teg, tsa hlo rau saum ntuj, lawv nyem phom ces nrov thiab tua tuaj mus rau puag saum ntuj lawm xwb. Liaj Kuam thiaj li tib ntiag xwb ua rau plaub tug hluas Nplog ntawd plaub rab phom plam plhuav ntawm lawv plaub sab tes. Liaj Kuam thiaj li kiv lua ib ntxeev siv nws lub qab xib taws los mus npuaj rau lawv cov plhu xa ua rau lawv plaub leeg kiv lua nrov poog rau puag tod ua nws ntuav ntshav qhi ho ncho pa lug lawm xwb. Liaj Kuam thiaj li txawm muab kiag lawv cov phom nkaug tib teg tuaj mus, lub ntsis phom xa maj los mus ntsia nkaus rau ntawm lawv hauv ntej, ntawm lawv ob ceg ntawd ua nws ntsia ntseeg rau ntawd xwb ntag, rab phom mas ploj yuav luag tag ib nrab rau hauv lawm xwb. Thaum ntawd lawv ntsia zoj ua cas Liaj Kuam txuj kum yuav muaj txuj ci muaj khawv koob zoo ua luaj li, thiab nws txuj kum yuav ceev tag npaum li ntawd. Kawg hais tias lawv rab phom kiag xwb los Liaj Kuam tuaj yeem yuav muab nkaug ua nws ploj yuav luag tag rau hauv av li lawm thiab. Cov Nplog ntawd ntshai ces plaub tug Nplog ntawd txawm cia li huav kev khiav xwb, lawv yeej tsis quav ntsej txog tus nyuag Nplog uas tuag nyob rau ntawd kiag li lawm. Thaum ntawd ces Phaj thiab Zuag nkawd thiaj li txawm coj nkawd tus me tub cuab los txog rau ntawd. Ces Phaj thiaj li txawm hais tias, Ub, ua koj tsaug ntau nawb tij laug, yog hais tias tsis muaj koj los pab peb pab niam txiv tub ces ntshe peb yeej sab lawm xwb xwb li ntag. Es ua li koj yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj ua li cas koj ho muab koj lub ntsej muag npog tag li ko, es koj puas kam qhib koj lub ntsej muag rau peb pom thiab? Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li txawm teb ntua rau Phaj hais tias, Tsis ua li cas nawb me kwv, ntawm no tsuas yog hais tias kuv los dhau kev, kuv los pom cov Nplog no ua phem saib tsis taus nej lawm, kuv thiaj li tau los pab neb lawm xwb. Kuv yog ib tug neeg dhau kev thiab xwb os me kwv. Nyob li ntawm kuv lub ntsej muag no mas tsis zoo caij zoo nyoog, es ntshe kuv yuav qhib tsis tau rau neb saib na, tsis txhob xav li cas. Thaum ntawd nkawd thiaj li nug hais tias, Ua li es tij laug koj ho yuav mus lawm qhov twg thiab? Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li teb hais tias, Tsis paub li lauj, kuv ces mus ib qho dhau ib qho lawm xwb, mas tsis paub hais tias xyov kuv yuav mus rau qhov twg li, kuv yuav qhia tsis tau rau neb. Ua li me kwv, neb ho yuav tuaj mus dab tsi thiab? Ntuj deb kev ncua ntev li no, neeg phem muaj coob muaj ntau, ua li cas neb ho tuaj es neb ho tsis nqa dab tsi nrog neb tuaj li thiab es thiaj li tau tiv thaiv neb tus kheej? Thaum ntawd Phaj thiaj li txawm teb ntua mus rau Liaj Kuam hais tias, Ub, tij laug, twb yog hais tias wb yuav tuaj mus saib niam tais thiab yawm txiv lawv rau lub zos sab puag nraum ub xwb, tshuav li uas ib tav su kev xwb ces wb yeej mus txog lawm thiab. Txoj kev no peb sawv daws yeej keev keev tuaj mus dhau lawm, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab na. Xyov yog ua li cas nyob nyob es xyov cov Nplog ntawm no tuaj qhov twg tuaj li ua cas lawv ho lam tuaj tav peb kev thiab ua phem li no rau peb. Thaum ntawd kiag xwb, ces Liaj Kuam thiaj li hais kiag hais tias, Txawm li cas los xij nawb mog me kwv, lwm zaus yuav ua dab tsi los yuav tau xyuam xim, yuav tsum nqa khoom tiv thaiv, nqa phom nrog ncig yus thiab. Mas txawm hais tias yus ntsib neeg phem los lawv tua yus los yus thiaj li tau tua rov qab thiab ntag. Lub sij hawm ntawd xwb, Ces Liaj Kuam thiaj li nug hais tias ua li Phaj thiab Zuag nkawd tuaj ua qhov twg tuaj no. Nkawd thiaj li mam qhia rau Phaj thiab Zuag nkawd hais tias, Ob tij laug, wb tuaj puag tom lub zos Pas Twm tuaj na. Tom ho muab hu ua lub zos Pas Twm no los nyob rau puag tom Phaj lawv lub zos mas muaj muaj twm muaj muaj nyuj kawg nkaus li. Lawv lub zos Pas Twm ntawm no yog ib lub zos uas nyiam tu nyuj nyiam tu twm thiab yug nyuj yug twm heev. Mas nyuj twm ces vam ntws xwb na, coob tshaj plaws li. Nyob rau puag nram tiaj ces ua pas nyuj pas twm tag, ua pas hawv tag, ces thiaj li txawm muab lub zos ntawm no hu ua Pas Twm lawm no. Yog li lub sij hawm ntawd xwb sib qhia tag li no, ces Phaj lawv thiaj li txawm tau tuaj mus lawm rau puag tom niam tais thiab yawm txiv lawv zos. Ho nyob li ntawm Liaj Kuam los nws kuj ncaim mus rau ntawm nws ib txoj kev lawm thiab xwb. Lub sij hawm thaum Phaj thiab Zuag nkawd lawv twb tuaj txog rau puag tom niam tais thiab yawm txiv lawv zos lawm, thiaj li mam tuaj tham qhia rau niam tais thiab yawm txiv cov dab laug lawv paub hais tias, Ub, yog hais tias tsis txhob muaj tus tij laug npog ntsej muag ntawd los pab lawv ces ntshe lawv pab niam txiv tub yeej tuag tag rau puag tom kev, ces ntshe lawv twb tuaj tsis txog rau niam tais thiab yawm txiv lawv li lawm no. Ces lawv thiaj li nug hais tias, Ua li es tus neeg npog ntsej muag ntawd ne npe ho hu li cas thiab? Es ho puas pom hais tias nws lub ntsej muag zoo li cas, thiab yog ua li cas nws ho muab nws lub ntsej muag npog? Thaum ntawd Phaj thiab Zuag nkawd kuj teb hais tias nws tsis kam qhia nws lub npe li, thiab nws kuj tsis kam muab daim hlau uas npog nws lub ntsej muag ntawd tshem li thiab, mas yeej tsis pom nws tseeb, tsis paub hais tias ua li nws yog leej twg, ntsej muag zoo li cas li. Yog li lub sij hawm dhau los mus li ntawd xwb ces ua cas tus neeg npog ntsej muag ntawm no txawm cia li los mus pab pab tib neeg li ntawd rau yav kab yav kev. Thaum uas lawv mus ua lag ua luam lossis mus xyuas mus tsham kwv tij, es ntsib neeg phem raug neeg phem ua phem, ces ua cas pheej pom tus neeg npog ntsej muag ntawd los mus pab lawv tas li li no. Thiaj li txawm ua rau lawv cav hais tias tus neeg npog ntsej muag ntawm no mas yog ib tug neeg zoo nawb, yog ib tug cawm seej rau lawv lawm thiab lauj. Mas lawv xav paub thiab xav pom saib ua li tus neeg npog ntsej muag ntawm no lub ntsej muag zoo li cas tiag, thiab xav paub nws lub npe heev li. Thiaj li txawm ua rau tus neeg npog ntsej muag ntawm no lub koob lub npe nrov ncha mus txog ntua rau Faj Tim thiab Nraug Txuj lawm. Thaum ntawd Nraug Txuj hnub nyoog twb yog 13 lub xyoos lawm. Nraug Txuj mas nws yog ib tug uas txawj txawj txuj ci kawg nkaus li thiab. Nws cov txuj ci ces yeej sib nrog nroos ib yam li uas Faj Tim lawm thiab ntag. Ces thaum hnov xov txog rau ntawm uas tus neeg npog ntsej muag ntawm no lub koob lub npe, thiab nws cov txuj ci uas nws siv ntawd ua cas zoo thoob nkaus li Faj Tim cov thiab. Muaj ib txhia ces yeej yog zoo ib yam li Faj Tim cov tsis txawv li lawm ntag. Thaum Faj Tim tau hnov xov li no ces Faj Tim thiaj li xav rau hauv nruab siab twj ywm hais tias, Ab, tus neeg ntawm no yog leej twg ne? Ua li cas me tub Liaj Kuam nws twb ploj mus lawm tau ntau lub xyoo tsis rov qab los li lawm? Tsam ib ntsis tus neeg ntawd ho lam yog me tub Liaj Kuam. Nyob li ntawm Liaj Kuam tus poj niam uas yog Paj Iab thiab nws tus me tub nkawd, ces yog li no nws tus me tub twb muab tis lub npe hu ua Sawm Koob lawm no. Vim lub sij hawm thaum rov qab los mus nrog Faj Tim lawv nyob ces Faj Tim thiaj li tau muab tis npe hu plig dua tshiab hu ua Sawm Koob. Sawm Koob los nws twb paub tab twb muaj hnub nyoog li uas rau xya lub xyoo ntawd lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd xwb los lawv sawv daws kuj tseem nyob ua ke rau hauv. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd Sawm Koob los nws kuj pib kawm txuj ci khawv koob lawm thiab, tiam sis nws ho yog ib tug uas cim xeeb tsis zoo li. Mas ib txoj khawv koob li no mas nws siv sij hawm lawm plaub tsib hnub mas nws thiaj li mam kawm tau xwb. Yog li no Sawm Koob thiaj li yog ib tug uas kawm tau txuj ci qeeb heev li. Tiam sis lub sij hawm ntawd xwb los kuj yog hais tias Paj Iab nws kuj tseem zoo nkauj heev li thiab. Ces ua cas txawm nyob nyob txawm los mus muaj ib hnub ntawd, ces kuj txawm muaj ib tug nraug laus hnub nyoog thaj tsam li 32 lub xyoos kuj txawm tuaj txog rau hauv lawv lub zos pob zeb tsov no thiab. Ces thaum tus nraug laus ntawm no tuaj pom ub Paj Iab nws kuj tseem yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev li thiab los sav, txawm hais tias nws yuav yog ib tug poj niam uas muaj me nyuam li ntawd lawm los nws kuj tseem hluas, lub cev kuj tseem nruj thiab khov kho xwb. Mas nws kuj yog ib tug poj niam uas loj siab ntshua thiab yog cov poj niam uas muaj muaj nqaij muaj muaj tes taw ntawd ntag. Ces tus hluas ntawm no tuaj pom lauj, nws nyiam Paj Iab heev li. Ces nws thiaj li txawm tau tuaj nqis tsev hais Paj Iab ntag. Nws tau tuaj nrog Faj Tim tham, nws kuj tau coj kwv coj tij tuaj thiab. Ces nws hais tias nws yuav yuav Paj Iab thiab tsis tas li ntawd xwb los nws yuav hlub kom tau nkawd tus me tub Sawm Koob, es yuav coj mus nrog nws nyob ua nws poj niam no. Thaum ntawd tsis pom qab yuav ua li cas lawm thiab, twb tos tos Liaj Kuam los mus tau tsib lub xyoos no lawm. Tiam sis mas Liaj Kuam los nws kuj tsis rov qab los li lawm thiab, ces ntshe Liaj Kuam yuav tsis muaj txoj sia rov qab los lawm. Yog li no Faj Tim thiaj li txawm hais rau Paj Iab hais tias, Ab me nyab, raws li kuv saib lawm mas lawv li cas los lawv yuav tsum tuaj yuav kom tau koj xwb, ua li koj ho puas nyiam thiab? Yog li nyob ntawm no kuv ua txiv los kuv tsis pom qab txiav txim siab, vim hais tias lub neej yav pem suab no yog koj lub lawm ces cia koj ua tus txiav txim nawb mog. Thaum Faj Tim los mus hais li ntawd rau Paj Iab ces Paj Iab thiaj li teb hais tias, Txiv, kuv nyob los twb tsis muaj ib tug txiv los mus tab lub cuab lub yig li lawm, kuv nrog niam neb nyob xwb. Ces ntshe kuv yuav xum coj kuv tus me tub es mus nrog nws nyob ua nws tus poj niam, kom muaj ib lub taub hau txiv es thiaj li tsheej ib cuab ib yig mog. Txawm kuv yuav tos mus txuas ntxiv los xyov Liaj Kuam puas yuav rov qab los li lawm thiab. Ces thaum Paj Iab teb li ntawd mus rau Faj Tim, Faj Tim thiaj li txawm hais tias, Me nyab, yog hais tias koj hais li ko los kuv ua txiv, kuv kuj tsis pom qab yuav txwv txiav koj li cas thiab. Ces cia yuav li koj hais. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li mam los mus teb lus rau cov kwv tij ntawd hais tias, Tus nyab twb hais li ntawd lawm ces cia li ua li tus nyab hais. Thaum ntawd lawv thiaj li tau tuaj ua tshoob ua kos ua ib pluag noj pluag haus li ntawd tag. Ces tus nraug laus ntawm no nws lub npe hu ua Kwm no, ces Kwm thiaj li tau coj Paj Iab thiab nws tus me tub Sawm Koob mus nrog Kwm nyob ua nws tus poj niam lawm. Tsis tas li ntawd xwb los thaum uas Kwm tau Paj Iab thiab coj tus me tub Sawm Koob no los mus nrog nws nyob lawm, Kwm los kuj hlub hlub Sawm Koob kawg nkaus li thiab. Yog li lub sij hawm ntawd ces lawv twb mus ua neej ntsiag to li no lawm. Nyob muaj ib hnub ntawd ces twb tsaus ntuj lawm, tib neeg tab tom noj mov zawm pes zaws. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li txawm los mus txog ntua rau hauv lub zos pob zeb tsov no, nws rov qab los mus nrhiav nws poj niam thiab me nyuam no, seb nkawd puas noj qab nyob zoo. Ua li cas Liaj Kuam tuaj mus soj soj los ua cas tsis pom nws tus poj niam thiab nws tus me tub li lawm. Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li xav hais tias, Ab, yog ua cas tsis pom kuv tus poj niam thiab kuv tus tub li lawm ne? Ho pom kuv txiv Faj Tim lawv lawm xwb. Ces thaum ntawd Liaj Kuam los nws kuj tsis tau xav pub kom Faj Tim lawv paub hais tias Liaj Kuam rov qab los thiab. Ces yog li no Liaj Kuam thiaj li txawm mus txog rau puag pem qaum zos, nws txawm mus ntsib ib tug me nyuam tub hnub nyoog li uas 12 lub xyoos. Ces nws thiaj li txawm tau nug rau tus me nyuam tub ntawd hais tias, Ob, me tub, koj puas paub es lawv tus nyab nrad mus ua dab tsi lawm? Yog ua li cas ho tsis pom lawv tus nyab nrad lawm thiab? Ces thaum uas Liaj Kuam nug li ntawd mus rau tus me nyuam tub ntawd, ces tus me nyuam tub ntawd thiaj li txawm teb thiab qhia rau Liaj Kuam hais tias, Ob, koj tsis paub los? Tus nyab ntawd ces nws twb mus yuav txiv tshiab los, nws tos tos nws tus txiv tsis pom nws tus txiv rov qab los, nws thiaj li ua ib siab mus pib dua nws lub neej tshiab lawm xwb. Es koj nug li ko koj yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Ua li cas koj ho muab koj lub ntsej muag npog tag li ko? Thaum ntawd Liaj Kuam thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog li ntawd ces ua koj tsaug nawb me tub, es kuv yog neeg dhau kev xwb es kuv lam nug xwb tsis muaj dab tsi. Ua li koj puas paub hais tias nws ho mus yuav txiv rau qhov twg lawm thiab? Tus me nyuam tub ntawd nws kuj paub tsis tsawv thiab, ces nws thiaj li txawm qhia lub zos ntawd ua rag ua dig rau Liaj Kuam tag. Ces Liaj Kuam thiaj li tau mus lawm. Tag kis lub tshiab ntawd xwb ces tus me nyuam tub ntawm no thiaj li txawm tau coj tej ntawd no mus tham qhia rau nws niam nws txiv, rau nws tej phooj ywg. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb thiaj li txawm nrov ncha hais tias, hnov xov txog hais tias tus neeg npog ntsej muag ntawd los mus tshwm thiab los mus txog rau hauv lawv lub zos no lawm no. Thaum Faj Tim hnov li no xwb, Faj Tim thiaj li xav hais tias, Ab, ua li cas tus neeg ntawm no ho los txog rau ntawm peb lub zos no thiab ne? Ces hnub ntawd Faj Tim thiaj li txawm tawm tuaj mus txog rau puag pem qaum zos mus ncig nws lub zos ntawd ib lwm dhau plaws. Ntxim li tus neeg ntawm no nws twb rov qab lawm thiab nws yuav tsis nyob rau hauv no. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li xoom xais hais tias ntshai tsam ib ntsis ces tus ntawm no yuav yog Liaj Kuam lawm, nws rov qab los mus nrhiav nws poj niam me nyuam xwb. Yog li no nws thiaj li txhob txwm muab nws lub ntsej muag npog li ntawd kom tsis txhob muaj neeg paub nws. Ntshai tsam ib ntsis tom ntej no yuav muaj teeb meem lauj. Faj Tim kuj xav tau li ntawd thiab tiam sis nws kuj cia li puam chawj lawm xwb, xav hais tias teeb meem nws yeej muaj nws hauv kev daws. Leej twg ua phem ces tau phem, leej twg ua zoo ces tau zoo. Lub ntuj thiab daim av no yeej pom tag, yeej tsis muaj leej twg uas yuav zam dhau. Ces cia lub ntuj thiab daim av mam li txiav txim rau lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Nws kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Tseem tshuav tus yawg Suav ntawd nrog rau plaub kwv tij tsov ntawm no, mas tseem yog plaub tug uas phem kawg nkaus li thiab. Plaub tug ntawm no seb leej twg yuav yog tus uas mus muab lawv txov tuag, thiab leej twg yuav yog tus uas los mus muab lawv cov no rhuav tshem tau. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua mog, ua tsaug ntau.